Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Hana kata nyang leubeh indah selain daripada setiap saat kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana lé Allah mantong neubri keu geutanyoe keuseumpatan panyang umu, sehat badan, sehat pikiran, ringan langkah, lapang dada, seunang hati. Seumoga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Hana laén tujuan geutanyoe untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selawat dan salam bék tuwoe-tuwoe geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, yaitu alam jahiliyah ke alam Islamiyah. Juga kepada ahli waréh dan sahabat droeneuh nyan mamandum. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, sehingga tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Kemudian salam sejahtera juga geutanyoe peusampoe kepada para ulama mutakaddimin dan ulama mutakhirin serta nyang muktabar nyang mantong Allah bri udeb sidroe sapat treuk sebagai peulampu penerang bagi geutanyoe untuk mendapat siratal mustaqim. Sesuai dengan hadis Rasulullah neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya," ulama nyoe sebagai pewaris daripada nabi. Di sinoe hana tuwoe lôn tuan untuk mengucapkan salam takzim ulôn tuan kepada Yang Mulia Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Khatib Masjid, Teungku Imum Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang hadir pada malam nyang mulia nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika Kecamatan Trienggadeng, dan penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa nyang na lam desa gampông nyoe. Penghormatan lôn tuan seterusnya kepada panitia pelaksana acara nyang ka geumeususah payah, geukorbankan tenaga, harta dan pikiran untuk terlaksana dakwah pada malam nyang mulia nyoe. Kemudian penghormatan lôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan malam nyoe bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh malam nyoe, neujak keunoe deungon satu tujuan, neujak harab reda Allah Subhanahu wa Taala. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus desa Gampông D, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Kaum muslimin hadirin nyang lôn tuan muliakan, asoe syeuruga. Nyan lôn peugah ilée beuôk, seudeukah nyang ka neujok saat nyoe nyan neuniet beuikhlas, karena nyang korban pembunuhan nyan ureuëng saudara geutanyoe. Cuman jipoh saudara geutanyoe nyan lé Yahudi di teungoh-teungoh negara Islam. Nyan kiri kanan Islam meumandum, Arab Islam, Qatar, semua Islam. Jadi Palestina nyan di teungoh-teungoh, di sekitar Islam meumandum, negara Islam. Ipoh lé Yahudi hana bantuan. Nyan bék susah droeneuh. Kaum muslimin berbahagia meunyoe takalon lé geutanyoe merasa susah aja. Tapi meunyoe takeumbali kepada rukun iman nyang keenam, rukun iman nyang keenam, buruk baik datang dari Allah. Tapi Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia. Merasa buruk, tarasakan buruk, nyan dari Allah. Tarasakan baik juga dari Allah. Maka geupeugah buruk baik datang dari Allah. Tapi Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia. Jadi apa yang Allah buat itu yang terbaik. Nyoe miseue lôn peugah ateueh diri geutanyoe. Geutanyoe aneuëk teuh na saboh tok ijak sikula SMA. Tok saboh aneuëk teuh nyang agam. Teungoh taduek-duek tapeugah haba ngon-ngon, takhém bibée raya, galak seunang, ria geutanyoe uroe nyoe. Teungoh takhém-khém trok teuhaba, "Oh ma teungku, aneuëk droeneuh ka meureutôh utak, igiléng moto sampai Trienggadeng." Aneuëk jitok sineuk ban tadeungoe haba nyan, meunurot éleumé geutanyoe, ék tajeuet kheun alhamdulillah. Han, nyan keuh berarti gohlom na nikmat iman bak geutanyoe. Meunyoe takheun alhamdulillah pih pungo nyoe kira. Man takheun keu teungku aneuëk droe ka meureutôh utak igiléng moto, alhamdulillah. Ka pungo Teungku Kasim peugah. Padahai nyang seubeuna jih nyan keuh nyan payah takheun. Karena pakon? Buruk baik datang dari Allah, bak rukun iman nyang keenam. Jadi Allah tidak pernah buat buruk kepada geutanyoe. Apa yang Allah perbuat itu yang terbaik. Meunyoe meunan aneuëk geutanyoe meureutôh utak igiléng lé moto uroe nyoe, itulah yang terbaik bagi Allah. Ma meunyoe nyang terbaik bagi Allah, peue teuma harôh takheun? Kan alhamdulillah. Adak hana takheun alhamdulillah, bék sampai tateunak moto-moto dong lam até teuh. Jadi pakriban cit ikhlas mantong apa yang Allah berikan. Ban ikhlas, lahé saba. Ban lahé saba, peue kheun Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Sungguh sayang lôn keu kah nyang saba. Meunyoe sayang Allah, meugeutanyoe bibah maté pula mana teuh. Nyan ban hakikat daripada iman. Teuma itu tapeugah mantong meuiman, meuiman, peue iman tu. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyan yang terjadi di Palestina nyan, itu yang terbaik bagi Allah. Peue jeuet keu meunan? Sigohlom keujadian jipoh ureuëng Palestina lé Yahudi, leubeh awai Allah peugah atra nyan, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan Tuhan peugah lam Quran, gohlom seunang Yahudi dan Nasrani, sigohlom tanyoe Islam buat pernyataan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama awaknyan, gohlom seunang awaknyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang peugah Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan. Agama, agama Tuhan juga. Jadi untuk membenarkan Al-Quran nyang geupeugah lé Allah, geupeulahé lah jih untuk poh ureuëng Islam. Meunyoe hana jeuet takheun sadaqallahul azim, watée lheueh tabeuet. Hana goi poh ureuëng, hana goi panco Islam lé Yahudi. Tuhan ka lheueh geupeugah lam Quran, ternyata hana. Jadi han jeuet takheun sadaqallah berarti hana beutôi Quran. Untuk membenarkan apa yang Allah katakan, geupeugah nyan lah lé Yahudi untuk poh ureuëng Islam. Kemudian watée ka teujadi lagée nyoe, tanyoe peue tapeugah teuma? Tasah parang teuatak Yahudi. Tasah paci teuatak awaknyan. Hana geuyue sinyan lé Allah. Kaum muslimin yang berbahagia, kon nyan nyang geuyue lé Allah bak geutanyoe. Lôn bi saboh iktibar keu droeneuh mak. Bila droeneuh habéh dakwah malam nyoe, neubeudôh neujak woe, ujeuen ka itôh. Neumeudoa, "Ya Allah, beupirang ujeuen keuneuk woe nyoe, ka itôh jreb, neubi Allah beupirang ujeuen kamoe keuneuk jak woe." Keupeue neulakée beupirang ujeuen, seudangkan ureuëng laén 3 uroe ka iklik meudoa beu ujeuen? Ka geubri ujeuen keu ureuëng nyan lé Allah Taala, droeneuh beudôh neulakée beupirang, berarti meulawan deungon keuheundak Tuhan. Mai droeneuh nak woe, nak woe ju lam ujeuen. Cara woe pakriban? Bék neumeudoa beupirang, neupakée mantel. Woe ju lam ujeuen. Keupeue nyang meudoa droe beupirang ujeuen, goe ka hai lakée beu ujeuen. Meunyoe meunan untuk meunoe lôn peugah, Yahudi uroe nyoe ka trok ata Tuhan peugah, cit geupeugah lé Tuhan jih untuk reuloh agama, geupeulahé jih untuk reuloh agama, agama-agama Tuhan nyang peugah pih Tuhan, ék geuwiréng takue keudroe kon hai. Ma watée ka trok keujadian ka ta-eu lé geutanyoe, tarasa lé geutanyoe Islam uroe nyoe, peue treuk tanyoe harôh tapeugét. Mi dan ayah sekalian, na ayat laén geupeutreun lé Tuhan, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, kheun Tuhan, kajaga lé kah aneuëk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada peurbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe keuh peusiab geutanyoe. Nyoe ka siab geutanyoe? Hana. Geutanyoe keu Yahudi beungéh teuh. Atra Yahudi taikot laju 24 jeuem keudroe teuh. Nyan peue haba, lagée ureuëng tun seumayang mat boh keureuja nyan. Jadi hana seumayang bak tuboh nyan. Peue beungéh keu Yahudi teuma? Buet-buet jih taikot laju geutanyoe. Jadi geutanyoe peumahaman ilmu hana lé mi. Jadi kaum muslimin berbahagia, dan masalah Palestina nyan ipoh lé Yahudi nyan ateueh persetujuan Arab. Ateueh persetujuan Arab Saudi ipoh Palestina lé Yahudi. Pajan ipeugah persetujuan nan tujan? Thon 1476 Masehi. Ibeudôh si Saud, Saud nyan SAUD, Saud. Uroe nyoe ikheun Saudi. Saud nyan marga, lagée marga Batak, Saud Arabia. Jadi, Saud Arabia, ibeudôh si Saud watée nyan ipeugah bak dua ngon aneuëk Imam Hambali, Muhammad bin Abdul Wahab. Ijak bak Inggréh ngon bak Amerika, peue ipeugah lé jih? Kheun si Saud bak Inggréh ngon bak Amerika, "Meunyoe awak kah ka tem bantu kamoe," ipeugah, "ék kamoe peudong keurajeuen Saud Arabia, Saudi Arabia, ék kamoe peudong ateueh bantuan kah, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco deungon bantuan kah, nyan Palestina nyan kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Nyan dimeungaku lé si Saud watée nyan kareuna gohlom jeuet keu raja, imeungaku bak Inggréh ngon bak Amerika, "Meunyoe ka tem bantu kamoe lé kah, teudong keurajeuen Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah, nyan Palestina kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Jibeudôh Inggréh dan Amerika ibantu jih. Seuteulah dibantu, ringkas ceurita mak, teudonglah keurajeuen Saudi Arabia, Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco. Watée teudong keurajeuen watée nyan, nyang peurtama ikeureuja lé awak Arab, watée ka jeuet keurajeuen, peue treuk ipeugét peurtama, ibeurangkat u Karbala, ubena kuburan para sahabat Rasulullah dibongkar banmandum. 60 ribée boh makalah nyang geupeugét lé Rasulullah gohlom jeuet keu kitab watée nyan jitot mandum lé awaknyan. Ureuëng Islam jipoh, aneuëk dara dipeurkosa, harta dicok, jijieb darah dalam bahasa laén pakon, haleue darah. Ureuëng watée nyan dipeuhaleue darah lé awaknyan kareuna dianggap ureuëng nyang na di Karbala nyan ureuëng jak seumah kuburan. Ureuëng jak bak kuburan jipluek ulée-ulée, jikoh lidah, ureuëng meuseulaweuet jisiksa, jipoh, jitot udeb-udeb. Maka haleue darah ipeugah lé jih, kareuna ureuëng nyan kafé. Seumeuntara jih, soe sinyak nyan na mak lam kawan nyoe peue hana? Meunyoe na tulông saya jaga, sabab nyoe kan, nyoe lôn peugah kon keu jih mak, lôn peugah kon bak jih bak droeneuh, keu jih lôn peugah. Jadi payah tapeuseungab aneuk miet, sabab nyoe tapeugah bak jih han itong deungoe nyoe. Lôn peugah bak droeneuh, tapi keu jih. Bék salah, meunyoe droeneuh ngon lôn hana peue peugah lé, karab maté dua uroe teuk nyoe, peue tapeugah lom. Teuma nyang peureulée tapeugah ka aneuk-aneuk geutanyoe, tapi bak ureuëng syiek payah tapeugah, nyang keujeuet payah jaga aneuk miet. Lalu geupeugah lé ureuëng meunoe, keupeue tapeugah bak kamoe teuma keu jih, lagée ureuëng peuingat talkin ureuëng maté, keunan geupeugah. Talkin bak ureuëng maté, peugah lé gob hanjeuet. Hareuem peue tapeuingat ureuëng ka maté, peugah. Seubeuna jih ureuëng peugah nyan bangai. Talkin bahasa Arab jih peuingat. Manyét maté, peuingat maté. Kon ureuëng maté geupeuingat. Kafa bil mauta wa'idhah, maté peulajaran. Meunyoe maté hanjeuet keu peulajaran, berarti hana peulajaran laén. Meunyoe meunan tapeuingat talkin manyét nyan, kon manyét tapeuingat, bak manyét tapeuingat keu ureuëng udeb. Mampu salah? Lagée guru ibi sikula bak peulajaran bak rumoh sikula. Ibi peulajaran bak rumoh sikula, kon keu rumoh sikula, keu aneuk miet sikula, bak rumoh sikula peulajaran. Meunyoe keu sikula peulajaran, ka pungo guru jak bi peulajaran keu rumoh sikula. Jadi salah paham lagée geutanyoe jameun. Jameun teuh sakét teuh. Mak geutanyoe sakét jameun. Atau mawa teuh, badan ka lipéh ka lagée aleue. Ié han leupah, bu han leupah lé, karab meuninggai cit. Tapeugah bak gobnyan, "Nyoe mawa droeneuh na, meunyoe lagée nyoe cara udeb neuh." Gét. Siat treuk nyoe ka meuninggai neuh. Meunyoe takalon keuadaan bu han ék, ié han leupah lé, droen ka lipéh ka lagée bleuet nyoe, meunafah han ék tarek lé. Nyoe kuba u rumoh sakét, trok keudeh na ijarông gantung neuh 15 uroe puléh neuh neubi lé Allah. Geupeugah lé mawa teuh, "Ilôn bah maté rumoh mantong, bék maté rumoh sakét." Sabab tapeugah lé droe taba rumoh sakét jarông gantung, geupike lagée nyan, untuk keudeh gantung geuh ilée barô jarông, peubuet rumoh sakét teuma. Keubah maté geuh rumoh mantong. Jadi salah pengertian. Nyan, nyang keujeuet uroe nyoe han ibah lé jarông gantung, uroe nyoe impus ipeugah. Ha, han ipeugah lé ureuëng jarông rumoh geujak, geupike gantung ilée barô jarông. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, jadi talkin manyét nyan kon manyét nyang geupeuingat, bak manyét geupeuingat keupada ureuëng maté, keupada ureuëng udeb. Jadi nyoe lôn peugah nyoe keu aneuëk bak droe lôn peugah, keu peureulée beuseungab jih. Karena kaum muslimin berbahagia, sabab itanyoe uroe nyoe droeneuh ngon lôn hana jak boh yum lé Yahudi asai nyan, lawak maté dua uroe treuk. Nyoe lagée lôn 74 thon ka umu. Kira ari droeneuh na 60 neusapo. 74 ilôn ka leubeh umu ghalib ka lhée, ka 11 thon. Man 74 ka umu, kan ka pulang jak pike lé awaknyan. Tameudoa beupanyang umu, meunyoe 74 umu hana payah meudoa panyang lé. Lagée ureuëng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Ha meunyoe pruet 9 buleuen kan preh lahé, sagai nyan peue doa lom nyan. Jadi meunan cit lagée lôn 74 kan preh maté, sagai peue doa lom nyan. Nyang keujeuet tapeugah nyoe keu aneuëk geutanyoe kaum muslimin. Jadi ka lôn peutrok ata nyoe leubeh. Kemudian kaum mak dan sekalian, watée pertama nyan ka teudong kerajaan Saud Arabia jipoh ureuëng di Karbala, isungkét kuburan, jipoh ureuëng, ikoh lidah, dijieb darah, diperkosa, icok harta. Ipeugah ureuëng kafé. Awaknyan watée nyan metode jiba memurnikan Islam, memurnikan tauhid. Jadi mentauhidkan manusia, peugleh tauhid bék syirik ureuëng. Sabab jih perjuangan peue nyang ipeubuet lé manusia ngon agama Islam mudah that, bagah that lagot. Nyoe perjuangan bak geutanyoe ka ngon agama ipeulikak ureuëng maka lagot, até ka lheueh berhasil hana agama hana peureulée lé. Nyang keujeuet uroe nyoe jih cerita Nabi, cerita sahabat Nabi nyan modal kerja manusia. Nyoe meunoe Nabi Muhammad mi, nyoe meunoe sahabat Nabi mi, nyan modal kerja. Agama Islam jembatan untuk mencapai tujuan kerja. Nya, jih ka nyan tujuan, maka uroe nyoe takalon perjalanan Islam, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Jadi akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukheh. Nyoe ban cara kerja. Jadi mi ngon agama meudum, nyoe agama tapeudong agama Islam, hinoe di Aceh, pulan pulen, ini itu gajah guda. Patéh keu agama. Sabab jih perjuangan agama mangat that meukat keu ureuëng. Jadi kaum muslimin berbahagia, ateueh nama memurnikan tauhid, jipoh ureuëng jak bak kubu. Watée jisungkét kubu Nabi, ijak u Madinah jak bongkar kubu Nabi, deuh bak mata jih bulan sabit berbalut mas murni. Sampai ngon uroe nyoe hana nyan bak kubu Nabi, bak mata jih sagai. Hana jadeh dibongkar kubu Nabi saboh karena na barang nyan, barang berharga. Meuh meubalot ngon bulan sabit bak kuburan Nabi. Padahai hana atra nyan. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng musém haji jipoh meuploh ribée maté satu keudeh. Itimak, jitak, macam ipeulaku, muka meuploh ribée maté ureuëng jak haji, baik dari Indonesia atau dari Malaysia atau dari sekitar jajaran kota Mekah, bandum ureuëng Yaman, ureuëng Mesir, ipoh bandum. Meuploh ribée maté tieb-tieb thon ipoh lé awaknyan. Kemudian mi tanggal 31 buleuen 12, thon 1926, geupeuduek rapat lé kiai 11 droe di Surabaya. 11 droe kiai geuadakan rapat di Surabaya. Kiai 11 droe nyan dari Jombang, dari Sulawesi, dari Kudus, dari Surabaya. Hasil rapat kiai 11 droe di Surabaya, geutarek dua droe kiai, geuyue jak u Arab Saudi, geukheun delegasi Indonesia geuyue beurangkat keudeh. Trok keudeh bertemu dengan umat Islam nyang na lam donya. Semua ureuëng Islam hadir keunan uroe nyan, geukheun konferensi Islam sedunia. Kemudian mi trok keunan geuhadap Raja Arab. Geulakée bak Raja Arab lé ureuëng nyan, Mekah Madinah kon atra ureuëng Arab. Mekah Madinah atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setiap setahun sekali watée trok keunoe u Meukah, bék habéh kapoh lé kah ureuëng Islam. Seandainya hana jibi kebebasan Islam watée nyan lé raja Arab, Raja Saud nyan, prang Arab sampai ngon uroe nyoe, prang Arab ngon Islam mulai uroe nyan, prang besar-besaran. Karena ibi kaum muslimin putra kebebasan geulakée beujeuet pakai mazhab. Jadi setiap ureuëng jak u haji watée nyan beujeuet pakai mazhab. Meunyoe Syafi'i beujeuet pakai Syafi'i, meunyoe Maliki beujeuet pakai Maliki, meunyoe Hambali beujeuet Hambali, meunyoe Hanafi beujeuet Hanafi. Sabab awak Arab nyan awak tidak bermazhab, nyang geukheun Wahabi nyan keujih. Geutanyoe di Aceh ka salah kaprah, Muhammadiyah pih Wahabi tapeugah. Jadi meudawa ateueh ureuëng, padahai Wahabi kon Muhammadiyah, Muhammadiyah kon Wahabi. Teuma geutanyoe ureuëng Aceh biasa takheun keu gob peue nyang galak lam babah aju nyan biasa. Tapeukafé gob aju itu ka biasa nyan. Padahai mi dan sekalian nyoe keuhinoe nyang teujadi. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, jadi nyang Wahabi nyan keu awaknyan, nyang awak Arab nyan, nyan Wahabi asai nyan, hana bermazhab. Jadi mi dan sekalian, Arab, Yahudi, Amerika, nyan saboh nek awaknyan. Nyan bék salah. Nyang keujeuet watée jipoh Palestina memang ka jeuet keuran untuk ibi keu ibu kota Yahudi nyang keuneuk jak bantu teuma. Nyang keujeuet mak dan sekalian, nyan mudah-mudahan nyang peuglah atra nyan singoh Allah. Teuma mudah-mudahan mi bantuan geutanyoe malam nyoe ngon doa ureuëng mukmin, geutanyoe ka leupah ngon Allah, sabab meunoe lôn peugah ka leupah. Meunyoe hana takeureuja tabantu awaknyan seumampu geutanyoe, hana lheueh ngon Allah. Nyoe lôn peugah beu ilée ngat tabuka seujarah Nabi treuk. Watée maté ureuëng geujak Teungku Imum geuduek bak ulée kubu lagée nyoe. Kana teuingat na watée maté droe barangkasoe maté nyoe keuneuk jak Teungku Imum. Ureuëng peunoh inan ateueh kubu, Teungku Kasem ka geutanom u dalam. Geupeugah lé Teungku Imum, "Nyoe saat teuk trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuh." Teungku Imum bak lôn, "Khalqin min khalqillah," peuneujeuet Allah trok dua droe. Bék yo teuh geuteumanyong neuba gata tajaweueb deungon lidah nyang faseh deungon itikeuet nyang sahih. Ya, habéh geupeurunoe Teungku Imum bandum, maté hak, Mungkar wa Nakir hak, syeuruga hak, neuraka hak, hak nyan beuna bandum. Habéh bandum nyan beurangkat woe Teungku Imum droe-droe neuwoe, tinggai lôn sidroe lam kubu. 40 boh langkah leupah droe neutrok malaikat dua geuh, atra geupeugah bunoe. Keumudian ilôn hana yo lé, sabab ka lheueh geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Dah hana geupeugah, mungkin teukeujot di horok geutamong kubu keunoe. Jadi ka geupeugah hana puléh meuka peusiapan. Untuk keunan mi dan sekalian geudong bak ulée lôn. Surat ka lheueh geumé dua ôn atra geujok lé malaikat Mungkar wa Nakir, Rakib dan Atid. Nyoe Mak Kasem ka maté geupeugah. Nyoe pat surat jih nyoe nyang blah wie nyoe kutuléh, nyang blah uneuen nyoe meutuléh. Nyoe peue nyang ka ipeubuet ka kutuléh mandum pat bak droeneuh. Cok. Geucok malaikat geumé Mungkar wa Nakir dua ôn. Geumat rot likot lagée nyoe. Geudong aju ikeue lôn. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," taseuôt. Meunan geuyue kheun Teungku Imum. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Teuh syedara gata?" Geuyue jaweueb lé Teungku Imum, "Ikhwanul muslimin, umat Islam syedara lôn." Ka meunan takheun? Di gobnyan ka lheueh geubaca lé Teungku, lé malaikat Mungkar wa Nakir. Keuburukan-keuburukan lôn ka lheueh geubaca bandum. Geujak geuteumanyong sagai, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara lôn," tapeugah. Gobnyan ka lheueh geubaca, Mak Kasem seulama udeb lam donya barokon barô meutuléh nyoe pat ngon ma meupaké, ngon yah meukab, ngon keuluwarga nyang hana gét, lam gampông até brok keu gob, iri, dengki, macam teujadi ka lheueh meutuléh. Nyan tapeugah teuk, kriet putôh bulée idong, syara talakée saat, ié sahoe tima han tabi. Nyang meunyoe na jurông meusijeungkai han jeuet leubeh tanyoe, tapi teuk pageue-pageue lom. Tapeugah ikhwanul muslimin, nyang ka lheueh meutuléh bandum inoe. Geusipak meusa ék u keudo peue ka peugah ma keuh nyoe pat ubé raya meutuléh nyoe. Watée udeb lagée bu yakai keuh. Nyan kiban. Asé meurok droe tapeungeut malaikat nyang watée ka maté ka trok Teungku Imum geujak peungeut malaikat keunan. Asé mi. Ha, meunyoe meunan pakiban cara ngat leupah geutanyoe ngon Allah Taala singoh bék munafék. Nyoe lôn bi pandangan keu droeneuh hana patéh nyoe leubeh toe beuh. Singoh beungoh neujak u keudè. Singoh beungoh neumé péng 100 ribée. "Assalamualaikum," neubeuet saleuem bak ureuëng meukab u keudè. "Waalaikumsalam." Neubi péng bicah teungku tulông siat, 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn. Pasti geujaweueb lé ureuëng keudè hana geuba. Jak keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu tau, 50 siôn, 20 dua ôn, 10." Hana geupeugah. Lapan boh keudè neujak neutuka 200, beumaté lôn hai tem meurumpok péng nyan. Hana ju ipeugah. Tapi meunyoe bahasa Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara, péng bicah teulakée hai bi tiat. Peue cara? Cara ma nyan cit neupeugah that. Teuma na munafék nyan peue hana cit neupeugah. Meunyoe meunan mi lôn peugah kiban cara teuma ngat glah geutanyoe. Nyoe saudara nyang keujadian nyoe, nyoe keujadian di Palestina seakidah deungon kita. Nyang keujeuet bak ilée taneupeugét donya geutanyoe ureuëng Islam beubersatu, nyoe lam gampông nyoe mantong tambeungéh-beungéh. Peue tapeugah cara? Cara keureuja pakriban mi? Ilmu lam agama na lhée boh. Ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Meunyoe ilmu fiqah, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyoe iteubiet lam fiqah. Kemudian syariat geukheun. Meunyoe ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Inong Teungku Imum sinoe tari gampông droe, lôn beudôh lôn, lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid lôn kaji diri, meunyoe peurumoh lôn ipeukaru lé gob pakriban. Hana adeh lôn peukaru, beungéh lôn, adeh lôn peukaru. Karena meunyoe ipeukaru beungéh lôn, peubeungéh lôn. Péng droeneuh lam dompet peunoh 100 juta, rhot lôn cok lôn sak langké hana neuteupeue. Meunyoe péng lôn rhot icok lé gob hana ipulang kiban, weueh até beungéh lôn, "Hei mak nyoe pat dompet pulang." Nyoe iteubiet bak tauhid kaji diri. Nyang keulhée barô trok bak tasawuf. Meunyoe ka trok bak ileumé tasawuf, nyoe disinoe meunyoe ka trok bak tasawuf barô bangkét rasa. Bak nabi na rasul, rasul hana sulet mak. Bak geutanyoe droeneuh ngon lôn nyoe mamandum na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa, babah tukang seumeungeut. Rasa hana iseumeungeut. Ya jieb i laôt saboh tima ibi péng 10 ribée, 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah mawa beuh, gét. Cok péng sak langkéh trok ureuëng nyang tabeue mawa i laôt, tabeue. Tabeue droeneuh babah neukheun kareuna ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue cit neupeugah that. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana pernah dusta, bak geutanyoe na rasa nyang tidak pernah bohong. Meunyoe meunan mi óh trok bak ileumé tasawuf, nyoe disinoe barô bangkét rasa. Óh ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ipajoh capli lé ureuëng Palestina, ureuëng Islam sideh, rasa keueung. Meunyoe meunan seuluruh donya ureuëng pajoh capli kiban rasa keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa ka trok bak tasawuf, nyan disinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh, sakét lôn, lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn, lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe nyang barô beutôi jawaban Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Meunyoe han taprak aju saudara teuh. Nyoe uroe nyoe nyang jok seudeukah ka leupas tanggong jaweueb ngon Allah. Berarti beutôi saudara teuh nyang ka tabantu nyan. Nyang keujeuet maka geupeugah ladôm sikriet keu seudeukah. Itanyoe jeuet teurimong seudeukah bak gob, nyang bèk itanyoe keu gob, gob nyoe jeuet. Seudeukah teupha'u bala, seudeukah teublak bala, seudeukah panyang umu. Ha, peugah aju ngon ibi keu geutanyoe, itanyoe bèk tabi keu gob. Jadi nyan han jeuet keu buet meunan, nyan hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Jadi kaum muslimin berbahagia, seudeukah nyan mi pahala jih besar. Mak dan sekalian, kita telah membantu saudara di sideh, perlu that bantuan. Tapi insya Allah, meunyoe Allah berkehendak, apa yang dikehendak Allah itu yang terjadi. Jadi nyan ka lôn peugah ilèe definisi Palestina BO, inoe mari tatamong dalam acara masalah dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nyoe payah deungoe beugöt nyoe mi. Neudeungoe dakwah beugöt, bèk neuwoe-woe sigohlom habéh dakwah. Jadi kon tujuan lôn keu peulaén, miseue neuwoe pih ka keu neuwoe. Tapi nyang lôn harab bèk neuwoe, kareuna pakon? Nyoe geutanyoe meunyoe tajak keunoe malam nyoe, bèk neupike hana makna. Memang meunyoe hai peuneuk lé Iblih memang hana makna, padahai makna besar sekali. Sabab geutanyoe watèe ujong-ujong teuk tapeureulèe keu syeuruga watèe maté teuh. Bandum peureulèe ureueng keu syeuruga, lôn keu syeuruga, droeneuh keu syeuruga. Syeuruga Allah han tateumeung ngon ibadat, hana ngon ibadat syeuruga Allah. Ya, si hana, pak peue ibadat teuma nyang ka hebat that tamita syeuruga Tuhan nyan. Kaum muslimin berbahagia, tapi syeuruga Allah geubri nyang leubeh mudah keu geutanyoe bila tateupeue. Mi dan ayah sekalian, Allah geupeugöt syeuruga, kepada umat Nabi Muhammad. Nabi Idris pernah geuuse lam syeuruga, gara-gara geutamong lam syeuruga geukheun lé Tuhan, geukheun lé malaikat, geupeuhareuem syeuruga hai Idris kepada nabi laén, sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga. Idris watée nyan lagée mie keunong panggang geuteubiet lam syeuruga. Jadi nyang geubri syeuruga keu umat Muhammad, tapi umat Muhammad hana le ureuëng meurumpok syeuruga nyang meudapat syafaat Nabi, lhée droe sagai. Nyang peurtama sekali geupeugah mi kon aliman, ureuëng na iéleumé, geutem peurunoe gob walau saboh aléh sekalipun. Saboh aléh tapeurunoe gob, nyan mi dan sekalian ka geutaklok dalam kon aliman, kita punya ilmu. Nyang keudua muta'alliman, tatem jak meununtut, meurasa diri hana ilmu. Man tapeugah ilôn teungku ka lheueh kuat beuet 20 thon. Meunyoe hadis Nabi, tapeulajari hadis Nabi, hanjeuet tapeugah 20 thon, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Tapeugah ilôn ka sempurna ilmu, ka trok ilmu lôn, hana trok. Ci neubuka Quran, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Ié laôt tatuléh keu daweuet ôn kayée keu keureutah, iéleumé Allah hana abéh. Geutuléh geubi saboh laôt lé Allah, tatuléh lom hana abéh lom. Meunyoe meunan ilmu nyang na bak geutanyoe, seuhebat mana pun geutanyoe, meunyoe tabandeng ngon ilmu Allah, seutetes embon jatuh di teungoh laôt. Nyan ban perbandingan. Meunyoe meunan hana peue tapeugah lom ka seb ilmu ka tembus, tidak ada. Jadi kaum muslimin wajéb meununtut. Nyang keulhée tapeurunoe gob hana iéleumé, tameununtut han seb watée. Saboh treuk nyoe mustami'an, mendengar. Watée na dakwah lagée nyoe neujak deungoe dakwah, tapi beurangkat deungon nawaitu, deungon ikhlas. Peukeurjaan barô meurumpok imbalan Allah, minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Ikhlas dari rumoh neujak mita iéleumé, neujak deungoe dakwah. Mudah-mudahan mi salah saboh dalam golongan mustami'an. Meunyoe geutanyoe geucatat lé malaikat, malam nyoe geucatat lé malaikat para keulompok pendengar ilmu, pendengar, keulompok mustami'an, singoh neujak u blang, meuninggai neuteungoh neuseumula. Nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe malaikat geucatat, geutuléh droeneuh dalam keulompok pengajian ilmu. Karena pakon? Mi dan ayah sekalian, geutanyoe sedang belajar dan menuntut. Meunyoe maté di jalan fi sabilillah, itulah mereka penghuni surga Allah. Sabab pakon? Sedang belajar, teungoh tameurunoe, bék meurasa sombong. Sabab meunyoe tameurunoe hana ilmu tabeurbuat ibadat, hana geuteurimong lé Allah. Maka sijeuem taduek lam majeulis taklim, saban lagée taibadat 1000 tahun. Rasulullah pernah saboh uroe di masjid ibi saleuem lé Iblih. Si Iblih nyan meuseurban meujubah. "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, lhée goe ibi saleuem geukheun lé Nabi. "Peue kapeugah kah keu Iblih? Oma nyang ba kulimbot neuteupeue jih lôn Iblih." Geuturi lé Nabi, dah beumeulimbot meunan geuturi Iblih nyan. "Ho ka neujak nyan, keuneuk peukaru ureuëng seumayang. Pakon hana katamong neumaju?" Kon na ureuëng teungeut di dalam, meuko ureuëng teungeut, ya, ureuëng seumayang hana, ya, ureuëng teungeut, ureuëng malem. Jaga geuh nyan, ha, toho plueng lôn, teupeugah lé Iblih. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, "An-naumun alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malem leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahé. Meunyoe meunan leubeh peunteng berilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyoe keuh inoe maka meurumpok syeuruga Allah. Tapi tanyoe hana teuingat beu-o teumeunoe sabab treb that. Nyan, treb that singoh. Nyan meukhauri mulod beu-o teuh, meuseulaweuet beu-o sabab pakon treb. Pajan masa beurlaku mi, watée saát mata uroe di ateueh dhoe atau sijeungkai mata uroe ateueh talak di blang padang masa, nyan hana trok bantuan ma teuh barô peureulée keu Muhammad singoh. Nyan keuhinan barô peureulée, meunyoe uroe nyoe hana peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peusan bak droeneuh malam nyoe, bék neuwoe sigohlom abéh dakwah, droeneuh ngat meurumpok pahala juga lôn karena Allah dan panitia semuanya, bék sia-sia. Dan lôn keuneuk peugah masalah Muhammad bacut. Nyan, nyoe deungoe beugét nyoe. Sabab lôn tuan dakwah nyoe gata treb mi ka lôn dakwah. Lôn ifitnah lé gob macam-macam, ipeugah keu lôn keurôi lé ureuëng, ipeugah aju hana peue. Ilôn hana beungéh lôn. Nyan lawét nyoe lôn peugah haba ka trok u Malaysia aju undang lôn tuan jak peugah haba mulod barosa. Awaknyan u Jakarta, Maulud barosa, Maulud awal, Maulud pertama uroe nyan, buleuen 10, keudeh u Jakarta undangan. Buleuen 10 keudeh u Malaysia undangan, buleuen 10 keudeh u Medan undangan. Undangan jiôh-jiôh lé peugah haba ya dakwah, lôn tuan. Mi dan ayah sekalian, ban saboh nyan lôn dakwah ka na 46 thon leubeh ka. Uroe jéh meunyoe masa dakwah uroe jéh han saban ngon uroe nyoe. Uroe jéh dakwah, meunyoe lheueh dakwah, meunyoe ka idrop ureuëng dakwah, panitia idrop uroe jéh. Sabab masa Soeharto hana saban ngon uroe nyoe. Uroe nyoe dakwah aju hana peue-peue, uroe jéh hana ramé pih ureuëng dakwah. Asai ka dakwah idrop ureuëng, ka idrop, idrop. Ilôn 41 goe idrop. Bék salah. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, ini timak lôn mantong lhée goe. Nyoe hinoe pernah buet sujud malém i Teng Gadeng. Kaum muslimin berbahagia watée jih Konan Koramil. Thon 85, thon 82 ipat di Blang Jruen Tanoh Luas, Aceh Utara. Ini timak lôn tuan. Jadi mak dan ayah sekalian, meunyoe masalah tapi ingat lahé Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, nyoe seulaén daripada Aceh hana. Pat laén hana, seulaén daripada Aceh hana, sitok Aceh nyang lagée nyoe. Bék salah. Nyan di Malaysia barosa jiundang lôn tujoh boh isi leumo, 20 boh isi kaméng. 5.000 para undangan di Pasifik Pulo Pinang. Nyan diundang u Jakarta komunitas kupi, kesatuan ureuëng Pidie, kesatuan Samalanga, kesatuan Iskandar Muda. Nyan kesatuan Pidie tujoh boh isi leumo. 498 droe disantun aneuk yatim, 5.000 undangan. Jadi, di mana ureuëng Aceh nyang duek ramé-ramé, sinan geupeugét dakwah maulud besar-besaran. Dan seluruh laén hana selain pada di Aceh. Mi dan ayah sekalian asal surga. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Igop na cit ipeuingat uroe lahé Nabi, 12 uroe Rabiul Awal. Nyang imé pulot tabeue meudua krek u balée. Timfan tulo meulhée boh. Ie tée encet lagée iek beungoh aneuk miet meusaboh kaca. Nyan cara peuingat lahé Nabi awak laén. Beda ngon di Aceh. Meunyoe dakwah meunan cit, luar biasa dakwah maulud di Aceh, 4 buleuen berturut-turut. Treb ka geulakukan semenjak Salahuddin Ayyubi sampai ngon uroe nyoe, sudah 1000 tahun lebih. Tapi nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh mandum nyoe mak. Nyang peureulée lôn teumanyong lé lôn bak droeneuh dan lôn seusalkan lé lôn sidroe lôn, kareuna lôn meurot hana iéleumé. Rata sagoe tapeugah keu lahé Nabi. Peue jeuet sampai ngon uroe nyoe ureuëng geutanyoe gohlom geuturi Nabi? Nyoe pakon? Pakon mak gohlom taturi Nabi, seudangkan droeneuh tieb na dakwah, neujak dakwah maulud, neujak sabe dakwah tieb thon Tuhan, dakwah maulud. Peue jeuet gohlom taturi Nabi, seudangkan tapeuingat lahé Nabi? Nyoe ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn seusalkan lé lôn sabe-sabe, mi dan ayah sekalian. Gohlom taturi Nabi. Nyang na tanyoe singoh watée asai mugreb, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat keumudian hari." Ka geupreh Nabi geuduek lagée lôn duek bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah nyan. Padahai Nabi ka tiyue preh hana turi. Mi dan ayah sekalian, saban lagée ureuëng jak kantô upeti. Ho neujak, kuang mita péng 200 bak upeti. Trok kantô upeti, upeti hana turi, teungiek-ngiek, woe keunoe gampông basat. Nyoe mi nyang lôn seusalkan lé lôn, keunapa? Nyan keuh jeuet meuáh lôn tuan peugah bacut. Seuteulah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadiyah Hakim, "Hai Fadiyah Hakim, pakon dakwah jameun Nabi tiga geupeugah haba ilôb lam utak ureuëng sampai maté? Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah ureuëng meutamah batat? Pakon?" Parang bak kieng peudatrieng hana gleh, ubat lam bajée purée bak beutéh, ôn di rumoh-rumoh tireh, pesantren rasa sagoe asoe nanggroe meutamah paléh. Pakon? Geujaweueb lé Fadiyah Al-Hakim, "Beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah teungeut, nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut." Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe tukang deungoe teungeut. Cocok geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Tapi dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Nyan keuh jeuet mi dan ayah sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe malam nyoe payah lôn peugah keu masalah Muhammad ngat taturi, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Maka lôn ifitnah lé goe, peugah macam-macam keu lôn hana peue. Nyang lagée nyoe tajak komentar lôn lagée Jakarta, u Peneng ureuëng nyan kai komentar, Teungku Kasim meukat ubat, wah. Nanti sore, nanti pembicaraan dakwah Islamiyah Teungku Kasim meukat ubat dari Aceh. Watée trok lôn ilée keu meuáh, awaknyan. Keu meuáh Teungku beuh, kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Lôn jak keudeh u Bakongan dakwah ideh, komentar Teungku Kasim meukat ubat, teuh lôn lakée meu'ah, lakée meu'ah Teungku beuh. I Medan pih lagée nyan bak Aceh Sepakat, lakée meu'ah Teungku beuh. Lôn pike keupeue lakée meu'ah bak lôn, lôn ureuëng meukat ubat ya komentar Teungku Kasim meukat ubat. Keupeue lakée meu'ah? Watée lôn peulajari rupanya mi, sabab lôn ilakée meu'ah ka ipeugah lôn ureuëng meukat ubat, pandangan geutanyoe, geutanyoe droe-droe nyoe mandum, pandangan ureuëng geutanyoe, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Hina tameukat ubat. Jadi watée ipeugah lé nyan ka ilakée meu'ah, sabab i ka hina lôn ya peugah. Jadi lôn peugah ilôn hana payah lakée meu'ah, hana hina buet meukat ubat. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," kheun Tuhan. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Buet lôn peubuet, buet Allah bri, peue pasai jeuet keu hina. Droeneuh jak u blang buet Allah bri, neujak u laôt buet Allah bri, neujak bak meukat buet Allah bri. Peue nyang neupeubuet lé droeneuh bandum buet jeuet geubri lé Allah, peue jeuet keu hina. Meunyoe tapeugah hina meukat ubat, dokto peue meukat, pliek teuma meukat ubat. Ci neupeugah that. Nyan bebere toko ubat iting gadeng nyan peue ka hina tu bai. Meunyoe meunan lôn peugah ilôn manusia nyoe kon hina meukat ubat lôn peugah. Nyang hina kon bak meukat ubat, buet kon, peue cit. Lôn gasien. Nyan, meunyoe gasien hina tanyoe. Nyan hana meucéh lôn adak meudroe lagée nyan. Nyan meusti droeneuh gasien, saban jih ngon lôn hina. Neuboh nan aneuk na Abdullah. Nyan meunyoe rayeuk taijak keudè, meunyoe hana péng, ho nyang jak hi lé ureuëng i Dolah. Watée tuha nèk lah ikheun. Geuboh nan lé mak teuh Ismail. Nyan rayeuk ijak u Tenggadeng, ho nyang ijak hi lé ureuëng i Maé meunyoe hana péng. Meunyoe tuha nèk é peugah meunan. Tapeudong tangen hanjeuet ijak gob, seupôt rangkeum ipeudong meutajak hanjeuet. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kupi, atra i Maé nèk lé maun nang bang. Tapi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meuseujid teuh mugreb meujangak-jangak ureuëng tatari moto nyan. Padub saboh 3,5 M saboh, seupôt moto hantom taeu, tabuka pintoe meujungkat lagée sayeuep peusawat keudeh u langét. Seupôt moto hantom takalon. Geujaweueb ureuëng lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni, teungku tatajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wak na péng. Meunyoe meunan lôn hina kareuna hana péng, nyan bék salah. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ipeugah lé ureuëng, ureuëng meukat ubat sulet. Nyan na lôn deungoe cit. Lôn peugah ilôn meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat, imum syik meuseujid dum sulet meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid jinoe leupah jai sulet. Ijih rumoh jih ka lheueh meuseujid han lheueh péng meuseujid peugah. Na cit panitia meunan. Ureuëng seumeubeuet lam gampông dum sulet inoe. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Óh itreun bupati u lapangan aneuk miet laén geujak pinjam geujak peudong keunan. Nyan hana sulet nyan ci peugah that. Sulet, meunyoe sulet panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Ipai Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua Pele, lambang Ka'bah, pai ureuëng jak haji cu nyawa meukat ubat. Nyan Menteri Agama uroe nyoe kon pancuri cit nyan. Dari 36 juta ongkoh jak haji ka jeuet 69, kon pancuri cit nyan. Teuma meunyoe keu sulet kon panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Jadi mi dan sekalian lagée tabaca koran, kai rampok ureuëng lé GAM, soe rampok GAM? Kon, nyang rampok teutap perampok, itamong GAM untuk meurampok. Kai rampok ureuëng lé Brimob, soe rampok Brimob? Kon, nyang rampok teutap perampok, itamong Brimob untuk meurampok. Nyang sulet panyang iduek sulet keudroe. Jadi nyang jelas lôn gasien maka jihina lé gob. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang malam nyoe lôn buka lé lôn masalah Muhammad. Sayang, sabab Muhammad kan ayat tabaca sabe. Asai beuet Quran watée dakwah Nabi, dakwah meulahé Nabi Muhammad, hana cerita laén ayat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nyan keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh teuladan. Uswah hasanah. Tapi tanyoe hana tacok bak Nabi uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, taanggap nyang na bak Nabi keu Nabi nyan. Nyang keujeuet peureulée beutaturi Nabi mak, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Kiban cara taturi teungku hana takalon. Meunyoe nyan haba bangai salah nyan. Lôn lahé bak ma lôn buta, terek neuculok capli lam babah, peue neupajoh capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue mak capli bak ma teukan buta hantom taeu capli, óh tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, sunggoh han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan dalam dua kalimah syahadah, asyhadu alla ilaha illallah. Dalam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ila peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Oh ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan terkandung di dalam jih, nyang wajéb, nyang mustahé 20, nyang harus saboh. Tasambong asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh nyang mustahé harus saboh, jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Oh tapeusapat dua jumlah 50. Nyang geukheun i'tikeuet 50, aqaidul iman, nyan ka atra nyan. Maka geupeugét kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab maté teuh, bèk ilèe Nabi, bèk ilèe Tuhan meunabi hana taturi. Kiban cara ka jeuet peugah. Nyoe bèk ilèe taturi Tuhan, kiban cara. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian asoe syurga, maka nyoe keuh nyang peureulèe taperkenal kepada manusia. Karena pakon mak dan ayah sekalian? Ureueng nyoe ngon Tuhan jih meujan-jan na, meujan-jan hana keurôi. Bèk salah. Karena mi dan ayah sekalian, karena dia tidak pernah mengenal. Maka mak dan ayah sekalian, kita kenal Tuhan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Beurangkasoe taturi droe teuh, baru taturi Tuhan. Meunyoe ka taturi Tuhan, binasa diri. Wa man arafa rabbahu fasadal jasad. Bila ka taturi Tuhan, anco geutanyoe. Hana, nyang na teuh, la haula wala quwata illa billah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syurga, nyoe tabuka sejarah Muhammad BO. Ngat taturi Nabi, ngat sayang teungoh. Sabab inoe lagèe contoh naat Nabi, ya. Nyan naat Nabi nyan, nah, nyan sebenar jih sifeuet Nabi nyan untuk mengenal Nabi. Atra ureueng tasawuf nyan. Dia tak apa-apa, ayo naneuk ngon atra nyan, meulagu-lagu ngon atra nyan. Ureueng inong bandum jeuet nyan geumeurunoe, ureueng agam, tapi geuteupeue hana. Sabab mi meunyoe hana ilmu lhèe boh hana taturi Muhammad. Ilmu lam agama lhèe boh. Nyang pertama fiqah, nyang kedua tauhid, nyang keulhèe tasawuf. Fiqah geukheun syariat, tauhid geukheun hakikat, tasawuf geukheun makrifat. Jadi nyoe mi dan sekalian, uroe nyoe di Aceh geupeudong ilmu syariat lé pemerintah Aceh. Nyoe ilmu syariat, huköm syariat nyang na di Aceh uroe nyoe, nyoe huköm syariat pungo nyoe, kon syariat beutôi. Nyang beutôi syariat atra Allah peugah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Meunyoe hana ka huköm buet lagèe lôn atô lam Quran, kafé ka kheun Allah. Jadi syariat ka lahé bak Nabi Muhammad. Uroe nyoe di Aceh geupeugét huköm syariat lé pemerintah di Aceh. Nyoe syariat di Aceh, nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, Kapolres nyang na i Teng Gadeng, nyan polisi nyang na i Teng Gadeng, bèk lé pakai KUHP. Icok KUHP, ipinah, ipeuduek i kantô polisi Quran. Nyan barô beutôi syariat Islam berjalan. Óh lheueh nyan polisi syariat ipakai ureueng pesantren nyang beuet bak glah tujoh, paleng tidak mi dan ayah sekalian, ureueng nyan sigoe tamat geubeuet mahli, 70 persen geuhuköm huköm syariat. Nyoe polisi syariat ipakai tamat SMA, bèk ilèe yurah iek gob, iek droe jih hantom itu'oh rah. Kiban huköm polisi syariat? Lôn pernah lôn tanyong bak polisi syariat, nyoe bèk beungèh lôn tanyong. Peue arti syariat, Pak? Hai syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue? Syariat nyang keu syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue tra? Nyang keu syariat. Syariat nyang keu syariat, Pak. Syariat, bak polisi syariat, teuntèe syariat hana jiteupeue syariat. Peue tra nyang ka cit peugah. Jadi syariat itu pih hana peue tra nyang syariat. Makna syariat mi lahé bak Nabi. Nyang geupeulahé lé Nabi nyan keuh nyan syariat. Buet Nabi, haba Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, syariat. Hakikat tauhid tujuan. Hakikat tujuan. Syariat kerja, hakikat tujuan kerja. Nyoe lôn bi penghampiran paham beu ngon droen. Sabab ureueng meupaké nyoe gara-gara Islam, gara-gara ilmu mi. Ilmu lhèe boh. Kon saboh, meunyoe lhèe boh hana saban-saban nyoe ban lhèe nyoe. Meunyoe saban geupeugöt lhèe, geupeugöt saboh mantong. Jadi gara-gara ilmu lhèe boh meupaké nyoe sabé-sabé Islam. Ilôn pernah itanyong i Langsa, "Kamoe ék that kamoe deungoe droeneuh peugah haba Teungku, tapi kamoe Muhammadiyah. Kiban meunurot droeneuh Muhammadiyah?" Ipeugah. Hana lôn teu'oh, peugah ilôn. Lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammad, diyah peutunjuk Muhammadiyah, ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot buet Nabi, lôn peugah ilôn. Ikot atra Nabi geukheun Ahlussunnah, keureuja Nabi keu Muhammadiyah. Ma ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Meunyoe saban pakai meupaké ureueng, i meupaké wah hansém ileumèe lôn peugah. Bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan. Lôn mantong meukat ubat. Meurumpok ngon kah, "Assalamualaikum, Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn, kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum, Menteri Asèe." Nyan kabi péng buka tipak lôn teuh. Nyan kutrom ni peugah. Nya, meunyoe takheun menteri hewan ureuëng hana beungéh. Óh takheun menteri asèe beungéh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan uroe asèe-asèe u dalam, ci peugah tu. Jadi ureuëng imupake wah han sép iéleumé. Blah deh Geurutée na gampông saboh mak. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no, kai meulhö dua. Trok ulama nyang na iéleumé, keupeue kon pake sabe-sabe Islam. Keumeunang Abu, iji peugah lam, ilôn kupeugah no. Bandua ka jeuet pake. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh jo gampông nyan lam no gampông tidak-tidak. Ka hana pake lé tang uroe nyoe. Nyoe mi karena han sép iéleumé. Jadi iéleumé lhée boh. Mi dan ayah sekalian, syariat nyang lahé bak Nabi. Nyoe miseue lôn peugah meuhampirkan paham ngon droeneuh, geukheun lé ma teuh, bék kaduek iyue reunyeun meuraphuek keu geukheun. Nyan syariat ata lahé lam babah ma teuh. Bék kaduek iyue reunyeun meuraphuek, nyang lahé bak ma teuh nyan syariat. Nyang tujuan nyoe meuraphuek, kon rumoh meuriyueng, ma geutanyoe jameun hana geusok luweue cut. Rok-rok umpang teupông geupake. Geuduek ateueh reunyeun, tanyoe iyup, meunyoe tatangah watée deuh tutôk geurupoh keu nyan. Maka geupeugah bék kaduek iyue reunyeun meuraphuek geupeugah. Jadi mi nyang tujuan kon nyan, bék kaduek, bék kaéh ileuen kleueng-kleueng maté ma keuh. Nyan syariat, nyang hakikat kon kon nyan. Jadi meunyoe meunan syariat zahir pada Nabi. Droeneuh beudôh ék moto u Teng Gadeng, nyan syariat dieu lé ureuëng, kan ék moto, lahé ngon jasmani syariat. Tapi na tujuan, neuék moto syariat, hakikat tujuan, tujuan ho, nyang na teupeu tujuan droeneuh ngon Tuhan, meukeunét moto hana jiteupeu. Trok lam moto barô jitanyong, "Ho neujak mawa?" "Hana kutoh lom nyak." Trok u Lueng Putu jitanyong, "Mawa ho neujak?" "Hana kutoh lom nyak." Trok u Beureunuen jitanyong teurakhir, jipeudong moto-moto jitanyong teurakhir, "Ci neupeugah mawa ho neujak?" "Hana kutoh lom nyak hai." Ipeutreun dikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat hana hakikat. Maka wasyari'atu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa, wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyoe keuh inoe dawa ureuëng wab ilmu. Jadi bék meudawa tanyoe mi, karena pakon? Lôn peugah lé ma beu beuh. Sabab tujuan tanyoe bék meudawa lé, geutanyoe ureuëng Aceh, nyoe adat jeuet beumeusaboh ulama beumeusaboh di Aceh. Sabab ulama meunyoe dalam ubat, peungawét ubat. Meunyoe peungawét ka brok, kaca-kaca ubat reuloh. Tapi meunyoe peungawét gét, ubat akan ikot gét. Ulama bék mupake, kaum muslimin. Karena pakon? Ilôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, payah kirém Fatihah keutika trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah hai mak meutuwah, nanggroe meutuwah nyoe, nanggroe geutanyoe nyoe. Nyoe, tapi nyoe leubeh awai geupeugah lé Nabi daripada geupeugah lé gobnyan. Jadi nanggroe Aceh nyoe geupeugah, saboh saat akan rhot dalam keukuasaan ulama lom. Jadi pakon rhot Aceh lom bak ulama? Sabab meunoe, watée saat donya keuneuk kiamat, sejarah terulang kembali. Jahiliyah lahé di Meukah, jahiliyah. Kemudian lahé Nabi geubeurantah jahiliyah teudong Islam. Uroe nyoe watée donya keuneuk kiamat, jahiliyah iwoe lom bak sot. Iwoe lom, nyoe jahiliyah iwoe lom u Arab. Teungoh igisa jahiliyah bak sot u Arab. Aceh uroe jih bak ulama. Aceh bak ulama. Nyoe akan rhot lom lam jaroe ulama. Pakon bak ulama Aceh jameun? Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bék padé nyang meurang. Aceh keumbali bak sot. Jahiliyah di Arab iwoe lom bak sot. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Nyoe nanggroe nyang paleng gét mantong seuluruh donya, seuluruh donya nyoe lôn peugah. Nyang paleng gét nanggroe mantong tok nanggroe Aceh. Karena pakon? Nanggroe laén na teumpat meuzina. Nanggroe laén na teumpat jieb minuman kreueh, teumpat diskotik, teumpat meunari, teumpat berbuat jahat, teumpat meujudi. na nanggroe laén. Tapi Aceh tidak ada. Aceh hana, meunyoe ureuëng Aceh saban cit. Meunyoe ureuëng sama, bak gob na meuzina di Aceh pih leubeh ureuëng meuzina. Bak gob ipeungeut gob ureuëng Aceh pih le ureuëng peungeut gob. Nyoe nyang lôn peugah kon ureuëng, lôn peugah nanggroe. Nanggroe di Aceh hana teumpat meuzina. Meunyoe pat laén ka, keudumpat na teumpat meuzina. Jadi nanggroe Aceh mantong jroh Allah bi. Saboh saát donya keunoe u Aceh bandum tundok. Pre Ka'bah, meunyoe pre kiblat teutap keu Ka'bah, tapi donya singoh u Aceh keunoe tundok. Umi, karena pakon jinoe Aceh mantong mulia. Uroe jéh geupeugah lé nèk geutanyoe di Arab hana asèe. Uroe jéh mak di Arab hana asèe. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyan kiban? Uroe jéh hana asèe di Arab. Uroe nyoe ureuëng Arab ka jeuet keu asèe. Nyan pakiban meunurot droeneuh? Nyang keujeuet nyang jroh Aceh saboh treuk. Mi dan ayah sekalian, program Muhammad bin Salman, pangeran aneuëk Raja Salman uroe nyoe, 5 thon treuk Arab Saudi nyan menjadi Eropah baru. Uroe nyoe ka jeuet meuzina di Arab. Uroe nyoe ka jeuet jieb minuman keras di Arab. Jak u Arab jak meuzina. Barokon awaknyan, awak Timur Tengah, atai trok bak thon keunoe Indonesia jak meuzina. Keunan u Puncak Bogor u Jawa Barat. Óh trok keunan hinan kana inong, kana keuchik, kana wali, kana kadi tukang peunikah. Awaknyan imeunikah dari Timur Tengah sithon sigoe jak, ijak meunikah mut'ah keunan mi, jak kawen kontrak keunan. Uroe nyoe hana payah lé di Arab ka ipeubebas. Nyang keujeuet jinoe nyang na gét nanggroe tok Aceh nyoe saboh treuk. Maka nyoe Aceh akan kembali kepada dasar. Nyang keujeuet mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe taharap ulama di Aceh beumeusaboh, Islam bangkit kembali, maka mi dan sekalian Aceh akan jaya lom. Ék mungkin teujadi Teungku, ngon Tuhan hana nyang mustahil. Pajan teuma teujadi atra nyan? Meunoe lôn peugah, bila Allah bekerja, barosa peristiwa Aceh 32 thon prang di Aceh. Hana lé aman Aceh barosa. Raider kan lam geureupôh manoe ka ipeugah ayun, ka iéh. Tengok aneuk teuh ka nyang gam-gam ka iplueng lam glé, ôk-ôk ka bri panyang, pajoh ôn kayèe, bahasa ka pakai bahasa sandi. Meunyoe sempat hana tsunami, ka iteubiet bahasa saboh treuk di Aceh. Nah, ka idéh lam glé ureuëng lauteun. Hana lé bantuan. Nyang bèk salah. Mi dan sekalian hana geupeugah lé Tuhan bak Muzakir Manaf nyoe ka plueng ju lam glé 3 minggu treuk, uroe minggu kupeuteuka tsunami, damé indra wakah jeuet treun keunoe lom. Na geupeugah nyan lé Tuhan bak Malém Mamun, jipeugah that. Hana nyan, watèe Allah bekerja hana geupeugah bak tanyoe. Man Aceh kiban cara watèe singoh seulamat, kadang si ilèe bubar Indonesia. Watèe bubar Indonesia merdeka Aceh. Bisa bubar Indonesia, bisa. Yugoslavia ayah nanggroe paleng kuat komunis, tapi bisa reuloh berkeping-keping anco. Nyoe jinoe Indonesia utang 17 ribèe triliun keudeh ngon Cina u luwa nanggroe. Utang ngon Cina. Inoe ibu kota ipinah u Kalimantan. Nyan di Kalimantan Barat. Polisi Cina, tentara Cina, bupati Cina, wali kota Cina, aneuk buah Sambo barosa sineuk bintang Cina. Cina mamandum Kalimantan Barat, utang ka óh takue teudong. Icok Kalimantan keu jih, icok Papua keu Amerika. Bubar Indonesia teudong Aceh teungoh soe keuneuk peugah bèk buet Tuhan. Jadi kaum muslimin berbahagia, man brok lagèe nyang teungoh hana brok bak Allah Taala. Lagèe ureueng peugah brok that pancuri, sugét keudè cu saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot engsai pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot kunci, lagot labang, lagot papeue na bu utoh geupeugah bintéh keudè. Adak meukon na pancuri budok nyan meubintéh keudè na pakai. Man brok beu manfaat rayeuk bah brok keudè pun salah tu banyak. Gata rot nan geupeuseulamat lé Allah singoh bèk neupike kiban. Allah Maha Tahu bandum keukeurjaan Allah. Nyang keujeuet maka pakon teudong utang Indonesia óh takue teubarosa pakon? Gara-gara corona. Nyan corona nyan geupeugah lé ureueng dari Cina. Corona pane dari Cina? Dari Allah. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di donya, donya nyang geupeugah lé Allah, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi corona nyan ka awai kana. Pajan masa kana? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watèe Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali peunyakét nyan. Lahé sagai bak Cina barosa. Lagèe Allah peutreun Quran. Geupeutreun Quran lé Allah 20 juh sigohlom Nabi Muhammad. 10 juh Allah peutreun Quran watèe jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Adak meusti 10 juh Quran, 10 uroe mantong ka bagaih lheueh. Pakon harôh 22 thon? Kullu syai'in sababa, setiap buet beuna sabab, asbabun nuzul, geupeusabab sagai bak Cina. Boh nan corona Tuhan cit kon nyang boh nan peunyakét. Nyang boh nan corona nyan ureuëng ahli peunyakét. Lagée boh nan batée incin, ureuëng plah batée incin. Tajak bak ureuëng plah batée, tatanyong, "Batée itam nyoe peue batée?" "Black jet," geupeugah. "Nyang mirah itam jih, jih biosolar," geupeugah. "Nyang kuneng peue batée, Teungku?" "Nyan batée apel. Nyoe nyang mirah delima," geupeugah lagée nyan. Jadi nyang boh nan batée ureuëng plah batée, boh nan kayée ureuëng plah kayée. Jak cok kayée saboh greh itam pui, peugah keu bapeuen teukeurôn, geupeutrok u teng gadeng, lhée ôn mirah, lhée ôn kuneng, lhée ôn putéh. Trok u teng gadeng, nyang mirah nyan beutôi-beutôi. 150 ribée peue bak nyan, meurante geupeugah. Nyang kuneng jih, jih meudang jeumpa. Padahai ban teukeurôn nyan bak tampu, man warna kayée sagai beda, geuboh jeumur warna keudroe. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mi dan sekalian, nyan corona nyan sengaja Allah peugét ngat meuutang Indonesia, mungken ngat gabuk ureuëng Indonesia bacut, maka inoe barang ié bandum. Nyang hana ié peugah Jokowi, u meuteue ujeuen geuluwa bak, ya trok ngon runong peugah. Nyang keujeuet maka lôn utang kadang kiban na peugah, jai that utang. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang ibi péng keu ureuëng 300 ribée. I Aceh na, i Aceh hana geuteun bisuntik vaksin barosa ureuëng Aceh. Geupeugah insim babi nyan, ié bu nyang isuntik nyan ipuke, ipuke dia oleh Jokowi bék ka teun, hana teun. Nyang suntik vaksin ureuëng Aceh barosa 35 persen. Laén hana. Ibeudoh bupati seluruh Aceh ipeugah lé bupati, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribée hana meurumpok lé keu ureuëng Aceh. Meunyoe hana surat vaksin, hana péng 300 ribée sibuleuen. Nyan tée peunoh, ateueh beungoh ka peunoh rumoh sakét geutreun surat vaksin. Nyan ureuëng nyan ié bui geupeugah, gara-gara péng 300 ribée ka jeuet keu nyan kaméng. Nyan ban iman ureuëng. Ah, ya theun ié kaméng, beuraka peugah ié bui. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe nyan bandum na tujuan Allah geupeugét. Meunyoe meunan keumbalilah lôn peugah baroe nyan, maka geutanyoe beugét jinoe mi, meunyoe keumbali keupada ilmu, maka mupake ureuëng akibat ilmu bunoe lhée boh peumahaman berbeda. Neuturi Nabi deungon na ilmu nyoe lhée boh. Meunoe lôn peugah bacut mak. Nyan nyoe ka tatamong pelan-pelan dalam peristiwa kelahiran Rasulullah. Nyoe ngon neuteuoh beu sayang that. Tapeugah keudroe. Tiep macam-macam takheun keu Nabi keudroe teuh. Na jak peugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mak. Mak, Nabi Muhammad gasien geupeugah. Peue gasien Nabi Muhammad, yah teuh. Donya geupeugét lé Allah, langét geupeugét lé Allah, laôt geupeugét, isi segalanya karena Muhammad. Geupeugah lé Tuhan bak hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana karena gata Muhammad, sapeue hana kupeugét, kheun Allah. Geupeugét nyoe lé Allah karena Muhammad. Meunurot ileumé droe na deungoe-deungoe bak gurée teuh. Dari peue geupeugét? Intan, berlian, méuh, teumaga, gunong, laôt, glé, mata uroe, isi alam semuanya. Dari peue geupeugét lé Allah mi? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe trok bak intan, berlian, méuh dari nur Muhammad geupeugét, peue atra teupeugah Nabi gasien, pungo peue hana nyan? Keupeue neupeugah teuma Nabi gasien meunyoe nyan geupeugét dari nur Nabi? Ci neupeugah that. Nyan keujeuet lôn peugah bék brok sangka keu Nabi, Nabi hana gasien. Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke, kheun Nabi. Faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun, asée jih geupeugah. Ureuëng cinta donya asée geupeugah Nabi. Mah jeuet kaya alam Islam, beukaya ureuëng Islam, hana kaya pane harta keu Baitul Mal. Beukaya. Tapi nyang geumaksud Nabi kon peureulée kaya, bék cinta deungon dunia. Kaum muslimin berbahagia, kekayaan dari pane taperoleh ho taba oleh na harta. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, maka geupeugét pernyataan-pernyataan dalam Al-Quran, geupeuleumah keu geutanyoe jalan untuk harta nyang taba lé geutanyoe, bék mencintai harta lebih-lebih daripada Allah dan Rasul. Nyan maka mi dan sekalian, nyang keujeuet bék tapeugah Nabi gasien. Watée Nabi jak jok méuh 20 boh unta lé Habib bin Malik keu Nabi, geupeudong mata uroe 3 jeuem dawa ngon Abu Jahal, 3 jeuem geupeudong mata uroe dawa, kaum muslimin méuh 20 boh unta geutulak, Nabi han geutueng. Dan meundéh kan geucok teuh ureuëng gasien. Siteungoh ôn pih geucok pulang 20 boh unta. Geutulak pakon han geutueng méuh watée jak jok keu Nabi lé Habib bin Malik. Sabab Nabi ka lheueh geupeuingat geutanyoe kah bék pungo keu harta geupeugah. Bék cinta keu donya, asée ureuëng cinta keu donya. Maka mi watée ijok harta geutulak lé Nabi. Pakon? "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumeung ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Nyan ban. Itanyoe kon meunan. Uroe nyoe, asai puasa rata gampông tatamong tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Tajak keudeh tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Oh tajak u rumoh ureuëng peugah nyan tée mugreb, dua mètè meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeudua inan. Keu geutanyoe sineuk aneuk keurma, keu nyang keu peue nyang galak keudroe geuh. Nyoe keu maka mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe uroe nyoe hanjeuet sori teuladan lé atra Nabi. Jadi tanyoe hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Maka Nabi hana gasien, Ummi. Bék peugah-peugah Nabi gasien. Jadi mari lôn peutamong dalam masalah Muhammad ngat taturi Muhammad. Sabab meunoe mak lôn peugah. Droeneuh nyoe bandum bayang-bayangan neuturi teuma ilmu hana trok, hana geupeutrok, hana neumita, hana neutuntut. Lôn neutanyong bak droeneuh, soe di Aceh nyang hana jeuet ureuëng lam yah tahlém muka tuta? Bandum jeuet kan? Ureuëng inong balée geuayôn aneuk ngon atra nyan, aneuk miet imeurunoe nyan, baba dayah bandum geupeurunoe nyan, lam yah tahlém muka tuta ha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi madad zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa, bandum jeuet ureuëng ka nyoe mi. Tapi na peureunah neutanyong bak ureuëng nyang peurunoe nyan, pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, di droeneuh pih hana neutanyong. Ka keuh-keuh laju, Nabi hantom geumeulumpoe, ka keuh hana, pakon hana geumeulumpoe, ka keuh hana geuteupeue. Ilong lôn tanyong bak ureuëng peurunoe nyan, nyang pat i Palembang. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa, teungku bi péng 5000 keu dayah geupeugah. Meunyoe keu dayah kon meulimong, meusiploh pih tajok dalée pih keu dayah lôn peugah ilong. Teuma lôn tanyong bak droeneuh pakon Nabi hana geumeulumpoe. Hom geupeugah. Boh nyang geujak peurunoe ureuëng Nabi hana geumeulumpoe, putra si meunyoe nyan pih hana geuteupeue. Mi, kareuna teuh hana peumahaman. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe nyoe ureuëng teungeut, ureuëng nyang baroe na. Nyoe, i Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe. Jangankan teungeut, meuseumeungeup geutan. Kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga geuh. Neubaca na, neuteupeue hana ka nyoe. Kareuna pakon? Syariat tanpa hakikat hana meuho tujuan. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanam, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata takon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, neudrop ureuëng buta, i gadeng-gadeng uroe Senin, peubuet kudai teungeut-teungeut nyang mupat gob-gob. Tak gura ron. Jadi hana muphom kheun mantong, nyoe keu maka lôn peugah syariat tanpa hakikat. Jadi ilmu mi harus sempurna. Meunyoe lhée boh ilmu sempurna, baru bisa sempurna geutanyoe. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffah. Baru kaffah nyan sempurna. Nyang bak khutubah Jumat sering geubaca ayat nyan, kaffah sempurna. Meunyoe na ilmu bah lhée boh, ma meunyoe saboh ilmu dua boh teuk hana, kon kaffah nyang kaffah, kaffah. Ya ayyuhallazina amanu kaffah, berarti ngon saboh teuk sagai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syurga, pakon harus takenal Muhammad, harus taturi Muhammad. Supaya ngat kembali lom seumangat geutanyoe mi, sabab Muhammad geupeulahé lé Allah untuk memperbaiki akhlak. Jadi ayah Nabi Muhammad yang bernama Abdullah. Nyoe Abdullah nyoe yah Muhammad. Dan meudeh geucok Abu Lahab mantong keu jeuet cit. Hai Abu Lahab ka aneuk Abdul Muthalib nyan. Ka hanya mantong keupeue meuseu Abdullah geujak piléh lé Tuhan. Hamzah ka jeuet cit mantong nyang teuga tuloe nyang Hamzah nyan ka nyan mantong keu yah Nabi. Keupeue geujak cok Abu Abdullah. Nyan kan harus na tujuan mandum. Jadi mi dan sekalian asoe syurga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan geutanyoe geuyue cok uswatun hasanah bak geutanyoe. Maka bak Nabi Muhammad, basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi nyoe payah tacok lé geutanyoe mi salah saboh di antaranya nyoe nyang tacok ibnu halal, aneuk haleue Nabi Muhammad. Itanyoe han jeuet geukheun aneuk haleue, han jeuet mungken, haleue buet hana haleue cara, nyan keu jeuet geupiléh nama ayah Abdullah. Abdullah nyoe mi hamba Allah. Até maté droeneuh, maté lôn ureuëng agam geujak Teungku Imum geuhôi, "Ya Abdullah," geuhôi lam kubu. Hana geuhôi, "Hai Muhammad Qasim bin Sulaiman," hana. "Ya Abdullah," geuhôi. Nyoe droeneuh maté soe geuhôi, hana geuhôi, "Hai Fatimah binti Muhammad," hana. Soe cit geuhôi, "Ya Amatullah," geuhôi. Nyan lam kubu watée geutalkin. Jadi ureuëng agam Abdullah, ureuëng inong Amatullah. Keupeue geukheun nyan? Abdullah hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Abdullah yah Muhammad, hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Ma Muhammad amanah, amanah terpercaya. Jadi droeneuh nyoe ureuëng geupeucaya lé Allah. Watée lahé aneuëk, kullu maulidi yuladu alal fitrah. Geujok aneuëk bak ureuëng inong. Maka geuboh nan ma Muhammad amanah, ureuëng peutimang amanah Allah, peutimang aneuëk baik aneuëk manyak. Tuhan Maha Tahu, han geujok aneuëk bak ureuëng agam. Meunyoe geujok aneuëk bak ureuëng agam, han teumeung udeb aneuëk meusaboh. Hana patéh lôn peugah, neutés meunyoe kon. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh aneuëk lhée boh. Nyan lhée boh aneuëk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung jak beuet sampoe rayeuk meunyoe bak droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe neuh, tinggai aneuëk lhée boh. Iteumeung meuglang aneuëk nyan, ipajoh ié idong keudroe teuh beungoh. Hana geuteumeung peureumeun aneuëk di ureuëng agam, asai seupôt geuseugot ôk aneuëk beulagée aneuëk amplam leumo lieh. Nyan Honda Beat saboh teuh seupôt, aneuëk iteubiet glang-glang lam pugôh, ka iteubiet keudroe aneuëk geupeureumeun nyan. Jadi nyang peutimang aneuëk ureuëng inong, maka geuboh nan amanah tukang peutimang aneuëk manyak. Pakon han geupeukawen aneuëk ngon ureuëng laén? Pakon iseutôt keuturonan. Maka Abdullah geupeukawen ngon Aminah, saboh nek ureuëng nyan, keuturonan geuseutôt. Nyoe jinoe hana lé seutôt keuturonan, nyang peunteng inong bubaheinol, keuieng bupai, doh beujak adé u meuteureutoh boh, ka jeuet bijéh hana beureupeulée seutôt lé uroe nyoe. Nyoe ban cara keureuja. Padahai geupeugah, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum." Ladang teumpat tanom aneuëk kah nyang keu ureuëng inong. Kaum muslimin nyang berbahagia geuyue piléh keuturonan beugét bak ureuëng inong. Nyang keudua baru geuyue piléh mi dan ayah sekalian nyang na harta. Nyang na harta geuyue piléh cit, mi dan ayah sekalian, karena harta nyan manfaat untuk keupeurjuangan agama. Nyang keulhée, nyang gét rupa, nyan geuyue piléh lam agama, maka ureuëng inong geupeugét lé Allah daripada rusoh ureuëng agam geutarek, geuolah droeneuh, kulét neuhalo, aneuëk jaroe neutirot, badan neugét, beuntuk badan keumang uyueb, rayeuk ubeuet u ateueh. Ci meunyoe geupeugét lagée ureuëng agam, ubeuet uyueb raya u ateueh lagée eungkong meunan. Amai meuta-eu pih teudeunjak bak jalan. Nyan kalon contoh Allah peugét, meunan cit kulét geupeugét, nyan kulét haloh geupeugét. Pakon han geupeugét gasa kulét ureuëng inong? Teuh gata-gata jeuet tagaro-garo ju ngon kulét geuh nyan. Haloh geupeugét. Ureuëng inong geupeugét bak rusoh ureuëng agam, ngat cinta ureuëng agam keupada ureuëng inong. Watée lôn dakwah i Kuala Simpang thon 82, peresmian pajak pagi Kuala Simpang, ipeugah lé awaknyan beungoh-beungoh iejek lôn. Lôn seuring that iejek mi lé ureuëng, sabab lôn ureuëng meukat ubat. Nyang watée lôn peugah ceurita tsunami Aceh kon bala, kumeusumpah, lôn meusumpah-sumpah di ateueh Quran 37 tsunami kon bala, itanggapi lé awaknyoe lam HP, bak YouTube, ikheun keu lôn beurangkapeue. Peue neupeugah Teungku Gasém, droeneuh ureuëng meukat ubat, peue neupeugah keu agama, neumeukat ubat keudeh, peue neupeugah nyan kon bala, ipeugah. Bala HP ipeugah, lôn hana lôn tanggapi, lôn iem droe lôn, bak meunan keudeh. Peue nyang ipeugah, ipeugah keudroe meurok iéleumé. Paih tapike nyan, ilôn lôn jeuet meusumpah hantom teungoh tsunami kon bala lôn peugah. Ka kapeugah i ka bala, ka keu bala hana lôn peureumeun. Sabab ilôn bangai kira meulôn abeuet hana ipeugah. Meulôn abeuet tan peue neupeugah nyan. Hana lôn abeuet bak ma jih, bak ureuëng laén ka na lôn peugah ilôn. Ka nyan lé, peue meucéh ma jih sabe teubiet bak seulok na tabeuet tanyoe. Meuhana tabeuet kiban tabaca Quran. Awak nyan mi lôn hapi hana bangai-bangai that pi. Nyan pesantren Samalanga nyan nyang pada dasar jih atra dunek lôn nyan Teungku Hajah Hanafiah. Dunek lôn Teungku Hajah Hanafiah nyan geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon, Abon Labuhan Haji. Aneuk Abon Adib meukawen ngon Waled Hasanun uroe nyoe. Waled Nun Samalanga meukawen ngon aneuk Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn nyan. Tu Bulukaini Tajungan aneuk Kumun lôn. Iyah Cot Trueng, Ayah Min Cot Trueng nyan meuribée murit uroe nyoe. Meu'ah lôn tuan peugah, meunyoe na pertemuan ulama, meunyoe hana trok Yah Min, hana sah lom pertemuan. Nyan ma Yah Min a lôn, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Nyan, bék salah. Teuma karena lôn gasien ikheun meurangkapeue keu lôn. Ipeugah ka peuneuk abeuet keudeh pulang puléh. Ilôn lôn jeuet meusumpah mi tsunami nyan kon bala. Sabab hana bala lam donya. Meunyoe na bala lam donya, meu'ah lôn tuan peugah, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad beutôi geubri bala lé Tuhan keu umat laén. Dan na nabi laén geumeudoa, "Ya Tuhan, umat lôn kreueh that teukurak woe keu pulang keu droeneuh." Geutak ngon geulanteue lé Allah, geupeujeuet keu bue kaum Nabi Daud, geupoh lam laôt kaum Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad watée trok u Taéh ipoh patah igoe-igoe, treun malaikat, "Izinkan keu lôn Muhammad ngon kugulong awak Taéh ka ipoh droe." "Bék," kheun Nabi. Jaroe Nabi lagée nyoe geupeugét. Darah meuheueh rhot, geutampong bak paleuet lagée nyoe lé Nabi, meunyoe rhot keudeh bak tanoh jimeusumpah tanoh, dikorbankan segala-galanya demi Nabi. Jadi geutheun paleuet Nabi lagée nyoe, bék rhot darah di ateueh tanoh. Kemudian treun malaikat, "Izinkan ngon kugulong." Bèk kheun Nabi, pakon teuma? Kiban cit, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi peutunyok keupada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Kan hana geulakèe bala lé Nabi keu umat Muhammad. Watèe geujak sambot Khalid bin Walid di Taman Kuburan Pahlawan, goyang kubu bui teubiet, neupeuriksa lé Nabi kubu ureueng Islam. Teunyata peue sabab bui teubiet, tetesan iek lam seuleuweue hana geuthèe mumè lam seumbahyang. Geutadôh jaroe ateueh lé Nabi, "Bèk neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malèe lôn umat laén. Uroe akhirat neuseksa umat lôn ubena kuasa Droen." Habibullah kekasih Tuhan, maka hana lé bala lam donya, mak. Meunyoe na bala lam donya, mi, nyan ureueng maté, ureueng Aceh jahé maka tsunami bala. Soe leubeh paléh ureueng Aceh ngon Yahudi, ci neupeugah that. Pakon han geubri keu Yahudi bala lé Tuhan, keupeue Aceh meunyoe neupeugah bala? Nyang maté barosa keunong tsunami, aneuk-aneuk manyak bala he nyan, peue bala teuma jih nyan? Ka sapat ngon geutanyoe kiban maté jih, teuma uroe akhirat meukleh-meukleh jih ngon geutanyoe. Hana meusapat cit. Nyang keujeuet maka lôn peugah kon bala jih, hana bala lam donya mi. Kaum muslimin berbahagia. Nyan mak dan sekalian, sabab meunoe geupeugah. Meunyoe tapeugah bala. Geupeugah lam kitab geutanyoe agam, geutanyoe agam. Meunyoe tameuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lhèe teuh bak u raya 'oh nan panyang, nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan lé Tuhan, 'oh na uroe han jijak moto lé Medan, ka abéh meucaru-caru ngon boh gob dum. Hai di Medan meuputa jaroe jong ureueng meuzina, kiban jak moto nyan. Ka jeuet atra nyan bèk-bèk bak u sapo ka lagèe mi lam rak dum, kiban cara nyan. Geupeugah lé ureueng, ya, inoe mantong nyan ureueng meuzina, ya Aceh hana, geupeugah peue cit hana ya Aceh. Na peulisi syariat, geupeugah pane na ureueng meuzina di Aceh. Nyang idrop barosa ilang sa jihuköm 12 thon sampoe ngon malam nyoe gohlom lheueh. Soe nyan? Peulisi syariat tukang peulaku inong gob. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, peujabat maké lepen, maké mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat, ka lheueh RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban dan neupeuglah geuta pisah ié ngon keuh nyan. Ya gohlom jeuet keu peujabat, beutôi inong ma teubi saboh dak kèk-kèk lapah bacut, tatong ngon aneuk teuh peureulèe. Ata jeuet keu peujabat, keupeue lom meukawen, meukawen nam boh teuteupô. Nyang keujeuet ureueng agam meukawen beuleu-leu ju raseuki, nafakah tabi raseuki mita keudroe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, inoe rata sagoe ureueng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya 'oh nan panyang. Sigoe-goe tadeunjak u Banda Aceh. Inoe keudeh u Tenggaden tahu, meusigoe uroe kan ka trok. Trok keudeh taseutôp LRT, hon jak bang, kon jak u Banda, nyan peue? Nyan ka tanyan, uma barang ahlak droen mantong jeuet. Ka han mungken takeubah nyan tajak u Banda. Teudoh ka iboh lé asèe u Meureudu dang taseutôt nyan lom. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan mimpun jih na asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen ba isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Göt tapeubuet, göt geubalah, brok-brok geubalah, pajan geubalah. Uroe akhirat, i donya hana. Peue pasai Tuhan geujak ilanya hamba geuh ci peugah? Ci peugah that. Meunyoe na peunganiayaan Allah teuhadap geutanyoe uroe nyoe, bateulah surat rahman Allah, bateulah sifeut rahman Allah Taala, kasih sayang. Sifat rahman keu semuanya. Banggali jak meudoa bak punggong leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Cina meudoa bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Pakon han geulanya teuma awaknyan, hana peureulèe lam donya nyoe. Donya ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya ladang teumpat udép akhirat. Qulil haqqu min rabbikum, kebenaran dari Allah. Kameuiman, kameuiman, han kameuiman beu-17 goe, qulil haqqu min rabbikum, faman syaa falyu'min, wa man syaa falyakfur. Kebenaran dari Allah, kameuiman, kameuiman, han meuiman, keuketan keukeudeh. Nyoe watèe mugreb itu bak meulasah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue nyan? Maha suci Allah, miseue bèk takheun lé keu geuhnyan maha suci, peue hana suci teuma nyan. Bèk neukheun lé meusidroe neuh keu geuhnyan suci. Suci Allah Taala. Meunyoe suci geuhnyan, peue sit tasurat lé beureutoh mimiet watèe mugreb keupeue? Keupeue tasurat watèe beureutoh subhanallah, subhanallah, keupeue? Ka hana tateupeue. Takheun keu geuhnyan subhanallah watèe mugreb maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu geuhnyan 'oh mugréb, subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban nyan? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui nyan, kan Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyan keuh jeuet mi mah lôn tuan bah, peue nyang tapeubuet kon keu Allah, keu droe teuh. Bila berbuat baik geutanyoe sedang Allah maksud memihak kepada tanyoe untuk geubri peluang kita berbuat baik. Allah hana masalah ngon droeneuh. Jeuet hana geubri bala lam donya mak. Lôn peugah, meunyoe meunan tsunami nyan kon bala. Peue cit takheun, 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Teutiek-tiek bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asée. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Tiep uroe diperkosa ureuëng di Aceh. Perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 1867 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét seulama 32 thon dak ngon singoh. Nyang keujeuet nyan, putra meunyoe meunan, mi dan ayah sekalian, meunyoe meunan tsunami kon bala, itreun manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM bék korban ureuëng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkura han item damé. Geukeurija keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8, tepat uroe Minggu thon 2004, terjadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeurija lé Tuhan, maté ureuëng 250 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun mak, sengsara membawa nikmat. Sengsara sebagian ureuëng Islam di Aceh, korban nyawa ngon habéh harta. Nikmat ubena ureuëng Aceh nyang na di Aceh. Yoh gohlom tsunami, aneuk miet gampông peuduek ijak keudeh u Teng Gadeng. KTP bak dhoe, até iwoe tapak bak rueng keunong. Lé tsunami na lom jipeugah that. Nyang keujeuet maka tsunami kon ujian, kon bala, sengsara membawa nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah, ka syukur ngon kutamah, kheun Allah. Seandainya bansa Aceh uroe nyan isyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudemi Allah lôn, siteungoh Aceh merdeka. Aceh hana preh lé merdeka, hana lé merdeka. Perjanjian Aceh kon merdeka. Perjanjian Kosovo awaknyan merdeka. Janji merdeka. Maka peugét partai politik ujong referendum. Aceh phon kon geumeujanji di Helsinki kon merdeka. Otonomi. Otonomi meujanji hideh. Maka peue tatun merdeka uroe nyoe? Kaum muslimin yang berbahagia. Tameujanji kaméng, kiban talakée tatunggée leumo ngon sipak nyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, otonomi nyang perjanjian kon masalah merdeka. Nyoe nyang talakée. Maka Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 nyang ijanji lé Indonesia, seandainya jibi nyan beupeunoh keu geutanyoe, bék ibi lagée meujanji, siteungoh Aceh merdeka. Maka geutanyoe hana syukur nikmat. Lé tsunami terjadi, timbul perdamaian, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum. Nyang keuinan barô, "Wala in kafartum," rupanya ingkar ka kheun Tuhan. Kucok pulang. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun wa kullu na'imin la mahala tadailu." Perbuatan kon karena bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Tuhan hana sulet, "Innallaha la tukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Nyoe keuh saboh langkah teuk rot ulama singoh bahagia Aceh. Nyoe keuh nyang peureulée lôn ajak ureuëng bék mupake, sudahlah. Watée pemilu, pemilu keudeh bék neujak meukab. Nyoe ureuëng ka meukab pemilu watée piléh presiden, ureuëng nyan ka mupake ureuëng Aceh. Peue jak piléh Jokowi? Jokowi kon PKI bah. Soe peugah Jokowi PKI? Awak Prabowo, meunyoe Jokowi PKI, Prabowo kon PKI jih. Hai menteri Jokowi kon PKI jih, meunyoe jih PKI, PKI ka gura tu. Ureuëng Aceh si meunan ureuëng klo dum bae tapike. Nyak ureuëng Aceh meunyoe mangat le lot, meunyoe göt le hawa, 1867 droe ureuëng Aceh hana meu manyét. Buet tho nyang ci peugah that. Nyang keujeuet ureuëng Aceh uroe nyoe ipeulaku ma teungoh ipoh yah lutai meungon, tapeugah gata akai na sebagai ureuëng nyan. Nyoe keu lagée nyoe ipeungeut sabe lé gob, bék salah. Tanyoe hana carông-carông that. Igob sikula politik jak, nyoe ureuëng Aceh politik lagée ibu roh lareng ngon tiap-tiap lôn meurahô bak plueng-plueng. Nyang keujeuet mak dan sekalian bék mupake tée pemilu. Keupeue tameukab nyang lagée piléh presiden baroesa. Ilôn ilakée poh lôn-lôn pat di Ulée Glé. Bak lôn ilôn hana tujuan lôn bék mupake. Peue? Tapi lé ada Jokowi ngon Prabowo kon saban peue tamupake. Peugah hanjeuet ka Prabowo beuna pulen-pulen. Meulôn peugah di ilôn nyan rab beungéh keu lôn. Beungéh pakai ila ka pakai meuleueng lôn. Ilôn hana lôn tem nyang ata nyan bah meunan keudeh. Jadi penting nyang lôn leureum man soe tapiléh nyoe Teungku. Peue tapike keupiléh ka hék taseumiléh nyoe lagée nyoe deuk-deuk droe. Peue tapike keupiléh. Tiap piléh plôk-plôk aqua teuh beungoh na péng 2000 sikilo. Peue gadoh geuteumiléh ureuëng teupot. Hai nyan, bukan gahé nyang teumiléh nyang lagée nyoe, dia droe budak pike geupiléh. Dan pakai ngon cara, nyoe kali nyoe di Aceh le partai lom, bah beule keudeh. Nyoe ka gabuek lom ureuëng até le partai, le that partai di Aceh, wah. Le that partai di Aceh. Nam deh saboh mantong ni, biar pilah deh. Pane meupeula ngon partai. Partai bah beule keudeh hana peue partai politik. Kawé bacé pakai cangguek. Kawé geuseungko pakai glang. Kawé kaka pakai udeueng. Kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ikam urot droeneuh. Nyan keuh bah beule keudeh partai politik nyang piléh teungku, piléh teungku. Piléh ureuëng carông, piléh ureuëng carông. Partai bangai, piléh nyang bangai. Hana masalah nyan. Até trok u parlemen, bék geumeupaké ureuëng nyan. Geupeurapatkan barisan, geutuntut atra Jakarta peue nyang ka pernah beujanji. Leubeh göt, tapi nyang jeuet keu masalah, até trok u parlemen geumeukab lagée asée rupah tuleueng, nyan inan salah. Peue salah rakyat, kan salah gobnyan geumeuyue nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi geutanyoe Aceh ureuëng sudahlah. Politik nyan silaga nyan, politik bloe 1000 bayeue 60.000, hi mi peubeudôh asée. Bloe lhée na mi teubiet nam lhée, nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai, ka lagée peugah peubuet. Peue dan paké teuma. Nyoe kali nyoe mi dan sekalian, ulama nyang man Aceh Teungoh, nyang teuh ulama, geubagi lom. Bék neupike ulama kon ureuëng, meunyoe ureuëng ulama, droeneuh ureuëng, lôn pih ureuëng, peue jeuet ka ulama teuma. Ulama ilmu, al ulama'u warasatul anbiya, ilmu pewaris nabi. Siapa yang mendapat ilmu pewaris nabi, dialah sebagai pangkat ulama. Jadi mi ulama nyoe pangkat. Nyang waréh nabi nyang pakiban, nyang peuseulamat umat. Ibeudôh ureuëng ini ateueh rumoh droeneuh, 100 boh iba suar. 100 droe ureuëng. Paih ineuk teut, trok ulama keunan. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Nyan nyang waréh Nabi, "Ud'u ila sabi rabbika bil hikmah." Han tutong rumoh droeneuh gara-gara haba geuhnyan. Nyan waréh Nabi. Tapi nyoe kadang-kadang meu'ah lôn peugah, mangaku diri ulama, treng gadeng ngon peuduek meupaké gara-gara haba ulama. Nyan kon waréh Nabi nyan. Fitnah keluar dalam mulut. Nyoe singoh terbagi atra nyoe. Jadi geutanyoe ngat na pengertian peureulée tapeugah, beumuphom, kaum muslimin berbahagia. Sabab uroe nyoe macam ipeulaku, agama ipeubloe jinoe. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, maka tanyoe peureulée beubersatu ureuëng Islam ngon ilmu tameusaboh, bék meupaké deungon ilmu. Sabab ilmu nyoe lhée boh hana saban-saban. Coba lôn keumbali lom keupada Muhammad. Kaum muslimin yang berbahagia, Abdullah, ayah daripada Muhammad, hamba Allah. Aminah, ma Muhammad, terpercaya. Maka ureuëng inong geujok ureuëng aneuëk bak ureuëng inong geuyue peutimang. Ureuëng inong beuna ilmu agama. Pertama, mi gét keturunan, kedua, rupa, keulhée, harta, keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama untuk peutimang aneuëk. Meunyoe hana ilmu agama, nyoe musém nyoe bék ilée aneuëk lakoe hanjeuet peutimang, cre ureuëng gara-gara lawét nyoe ngon HP luar biasa. Cre, cre inong dum gara-gara ngon HP. Bak ureuëng inong hai hana geudong peutimang, hana ilmu agama. Ureuëng agam bék neulawan, ureuëng agam kreueh geupeugah lé Allah Taala. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam. Watée bunoe lôn peugah bunoe ka tuwoe ka jiôh that lôn gisa, han meugisa lé. Nyan masalah di Kuala Simpang ipeugah bak lôn, geupeugah baroe, lôn peugah ilôn ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam, beungoh-beungoh sira jép kupi ipeugah bak lôn, "Teungku, ureuëng agam kureueng rusok sikrek." Hana lôn peugah ilôn. Tapi meunyoe hana nyang neupeugah bunoe droeneuh geupeugah baroe ureuëng agam, ureuëng inong baroe ureuëng agam kiban neupeugah meuhana kureueng rusok ureuëng agam. Lôn peugah ilôn kah leumo puntông na tom ka eu lôn tanyong. Na ipeugah watée jitoh aneuëk na puntông aneuëk-aneuëk lagée mai. Hana ipeugah. Oh geupeugah lé Tuhan ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam ka rusok ma, ya kah geutrang keu ma ka lôn peugah ilôn. Rusok Nabi Adam geupeugah keu Tuan Ti Hawa. Nyang yah ngon ma keuh teutap falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Nyan baru peugah ilôn. Iya nyang meucrét-crét cit jeuet keu mak ngon keu yah keuh. Ilôn seuréng ibantah-bantah lé gob. Sigoe pernah keujadian mi lôn peugah ilôn, keujadian sigoe. Iteng lé ureuëng pat neuwoe, lôn barô maté ilée lôn peugah ilôn. Pat neuwoe, lôn barô maté ilée. Itu ureuëng awak laén bék neupeugah-peugah nyang kon-kon, Teungku, hana ureuëng maté ilée inoe Aceh. Ureuëng maté meunyoe ka iték tanom, nyang ilée hana ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ilée, kacok meutoe lôn, kapeuék mama, kajak u jinieng, kajak eu na peue hana. Trok keudeh jak u jinieng, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak kalau ureuëng maté ilée, Pak Teungku, jak aju likot rumoh i Darwi kan. Keudeh hana jiôh bak simpang inan rumoh ureuëng maté. Jak aju trok keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak kalon ureuëng maté Ileue apa, Teungku?" "Nyoe keuh bak rumoh nyoe." Teuma hana Ileue goe, nan gampông Ileue. Nan gampông Ileue ureuëng maté sinan. Miseue woe droen, dan lôn pan woe cupo, lôn woe ureuëng maté Ileue, jaweueb. Na salah nyan? Bui nyan na itong haba, kon salah tanyoe. Nyang miseue lagée peuduek, pan woe, woe ureuëng maté peuduek. Ipeugah lé ureuëng, hana ureuëng maté peuduek. Ureuëng maté meunyoe tai tanom, tai trok keunoe kana. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jadi ureuëng kadang hana itong deungon haba, ipeuphép tanyoe biasa nyan. Jadi mi lôn peugah baroe, meunyoe meunan nyang keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama. Ureuëng agam na hadapi ngon iéleumé, bék ngon keukuasaan, sabab ureuëng agam kreueh. Tacok aneuk batée, tapeuduek keu bantai, taéh meutamah han teungeut, keu kreueh batée ngon batée. Kreueh teuengkurak, batée kreueh. Bantai tapasoe gapeuh di dalam, tapeuduek lewat teungeut. Ureuëng inong harôh beuleumbot deungon suami. Ka umi nyoe ngon iéleumé peureulée, hana patéh ureuëng agam uroe nyoe ka lagée ureuëng agam jameun. Ureuëng agam jameun poh 8 malam ka geuwoe u rumoh geuéh, bugét encot bak idong. Ureuëng agam uroe nyoe hana geuéh lé watée uroe, watée malam, watée uroe geuéh. Inoe malam keureuja di ureuëng agam, poh 3 malam, poh 4 beungoh barô woe i keudè. Jak u blang ureuëng jikon jak meu-ue uroe, jinoe malam meu-ue. Nyan jak keu meukoh uroe jih uroe, jinoe malam. Koh ôk jinoe uroe jih uroe, jinoe malam koh ôk. Peugöt honda inoe iteng gadeng, uroe jih uroe, jinoe malam. Inoe buet malam keureuja uroe, buet uroe keureuja malam. Éh barokon watée malam. Jinoe watée uroe éh, malam meujaga. Poh 4 beungoh geuwoe u rumoh. Trok uroe u rumoh droeneuh ka teungeut, nafah ka mubée. Ka geuéh ganyang-ganyang i sampéng droeneuh. Singoh beungoh jaga beudôh abéh aneuk jak sikula, barô geukeureuja atra malam nyan. Nyang keujeuet buet uroe keureuja malam, buet malam peubuet uroe. Buet ka balek-balek keudroe, hana peubuet lagée peuraturan lé. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyan ci neudeuet lakoe teuh geuho teungoh malam. Oh, na poh 3 malam, oh, pulang bulan, geusipak nyan. Ha, pep, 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 geusipak. Ban neuklik teuh geusipak, ka neuklik, klik ju lom, aku gila bataku, klik ju, klik ju. Nyan, itu. Tapi ci meunyoe ngon agama ada peutimang nyan mi. Ureuëng agam hana sa, ureuëng agam neupatéh sifeuet ureuëng agam meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam. Meunyoe gohlom meurumpok droeneuh dan teunak siuroe dua goe geukhém, hana beungéh geuh. Alah, adik itu pun marah, nyan padahai ka khém teunak. Tapi bang ka jeuet keu peurumoh, ka na aneuk meudua boh nyang inan ka salah bang keunong, ka ubeun keu ka rayeuk beulangong, ka khém teuh nafah, ka tabeuet kuah, ka hana gleh irah ija, meureuh that bai magun. Cit ka salah nyan, maka na aneuk meudua boh nyoe sifeuet ureuëng agam. Hana patéh singoh neutés meunyoe kon. Tagun bu singoh mi boh lam piréng watée beungoh pugoe lakoe, jak boh sarapan, jak sarapan lé. Geubeudôh geurah muka-muka geujak bak ija makan geupajoh bu, ban geusudok bu, ôk neupeuduek bak ôk siôn neutarek neupeuduek inan bak sendok. Ban geusendok bu, geubeuet sendok meukaleueng jok ôk siôn. Inoe ka jak lé. Nyan putra. Meureuh that ka magun. Pingan geuproh droeneuh geuboh paleuet wab ôk lam piréng. Nyang beuklam boh-boh langôi laba, meulafah hanjeuet geupeuleueh. Hana beungéh sabab peureulée droe. Nyan sifeuet ureuëng agam. Meunyoe kon ngon iéleumé neupeugét hase mi, maka meunyoe ureuëng agam geuwoe poh 3 malam, neubeudôh droe neutui seumayang, seumayang tahajud. Neuklik dalam musala. Lhée goe neupeugét pasti geutanyong pakon ka klik. Pas neujaweueb supaya ngon gét akai. Tapi meunyoe neulawan ngon keukerasan nyang utama, nyang keujeuet aneuk mi lôn peugah bak droeneuh, geujok bak droeneuh ureuëng inong lé Allah Taala geujok aneuk barô untuk peutimang, kullu mauludin alal fitrah. Aneuk nyang lahé beureuséh, kaum muslimin berbahagia. Óh nyan saboh treuk ureuëng inong han geubi meukawen bak geutanyoe agam, inong meunyoe hana bangsawan. Pilar Nabi peuet boh bunoe. Basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi Nabi saboh sifeuet nyang harus al-a'radul basyariyah. Nabi harus berperangai dengan perangai manusia. Kon wajéb perangai manusia bak Nabi, harus. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, mak dan sekalian asoe syurga. Jadi nyang halal nyoe tamita ureuëng inong nyang saboh teurakhir nyoe geuyue mita ureuëng inong geuyue peukawen nyang bangsawan. Inong hana bangsawan han geubi meukawen. Han geubi peukawen ureuëng agam, geumeukawen ureuëng agam. Nyang toh inong bangsawan, kon aneuk ulée balang, kon aneuk habib, kon aneuk bupati. Nyang geumaksud deungon bangsawan mi, deungoe bacut lôn tuan peugah, nyoe ngat meudapat ibnu halalun, ngat sesuai dengan harapan Allah dan Rasul, Abdullah yah Nabi, Aminah ma Nabi, keupeue tujuan. Jadi mi nyang geukheun Abu, kaum muslimin berbahagia, aneuk nyang, inong bangsawan, lôn ngon droeneuh ngon aneuk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah. 2 thon treuk. Sigohlom meunikah, lôn ba tunangan ilée. Nyoe buet nyang geularang lé Allah Taala, nyoe keunyoe nyang geupeubuet lé ureuëng Islam uroe nyoe. Padahai Allah geularang, "Wala taqrabuz zina," hanjeuet peutoe ngon buet zina. Allah hana geutham hanjeuet meuzina, cuma nyang hanjeuet toe. Jadi mi han geubi peutoe. Tunangan aneuëk uroe nyoe peutoe ngon zina, buet nyang geularang lé Allah. Zina dua macam. Zina kréng, zina basah bertemu dua khatan, zina kréng bertemu dengan mata ngon mata, bersentuh kulit ngon kulit, nyan geukheun zina kréng. Zina basah bertemu dua khatan. Jadi watée lôn ka tunangan ngon aneuëk droeneuh, tieb malam minggu lôn jak u rumoh. Itanyong lé ureuëng, "Teungku Kasem, peue buet u rumoh nyan sabe?" Hai tunangan geuhnyan, tanyoe hanjeuet tajak keunan, meunyoe geuhnyan peue masalah. Jadi ka bebas ngon ureuëng gampông, ma iseunang keu lôn silakan, ayah pih lagée nyan. Jijih ka baroe ka galak keu lôn. Até trok lôn geukheun lé ma, "Eh, Teungku ka geujak." Ka tamong Teungku, tamong, duek inan, beudôh ma, peugah pugoe bak ayah, jak u keudè droeneuh ilée Teungku ka geujak, bék ban teunya ka neuéh. Beudôh yah teubiet jak u keudè, beudôh ma teubiet jak keudeh. U likot i ma teubiet, jak teubiet u keue, tinggai lôn ngon aneuëk droeneuh i rumoh. Duek peugah haba saboh kursi tunangan. Tan, tan, a, tan, tan, a, peugah haba. Saboh malam, ujeuen jitôh, listrik maté, ban moto lôn buco, jeuem ka poh 1 malam. Geukheun lé mak, ka peugah bak Teungku kayue éh sinoe bèk lé ka biwoe ka jula. Na singoh beungoh geuwoe. Ibeudôh aneuëk ya peugah, geupeugah i Teungku, geupeugah lé mak. Han geubiwoe Teungku yue éh inoe mantong. Jeuet geupeugah. Cit nyan yet, cit nyan nyang tapreh ka barokon tajak-jak. Man bai peugah kan ka jeuet aju nyang pucok di siang ulam tiba lagée ureuëng peutaba ié keu buya ka jeuet. Éh bak lôn ka ma ujong jéh, jih ka ma ujong nyoe, mi mak ka ma hideh. Nyan bandua sadar, sadar bandum. Iblih ijak bak lôn isah. Uroe nyoe pih atra kah, singoh pih atra kah. Untông na keuseumpatan baik, pajan lom. Tok-tok pintoe lôn tamong dalam. Mai geuthée tapi hana geupeurah teupeu. Tamong dalam, bertemu lôn tuan ngon jih, terjadilah perzinaan. Sabab Tuhan geularang hanjeuet toe ngon zina. Man geupeugah lé ureuëng, "Man droeneuh Teungku, Teungku Kasem, nyoe lôn Teungku." Nyoe malam nyoe hana luwoe, mantong muda lôn, geukheun Teungku, geukheun lé ureuëng, "Teungku Kasem bék ka biwoe lé, kayue éh inoe keudeh ka jula. Ka peuéh bak rumoh panitia, tapi bék ka peuéh luwa ikab lé jamoe. Ka peuéh dalam jeuet sapat ngon dara dua geuh. Ngon hana peue sabab Teungku." Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Ha, kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe teungoh beulukang ngon tumpo, ngon nyan hana peue ya peugah Teungku keunan. Mi dan sekalian, asai toe roh meukeureuja, terjadilah perzinaan, rot manikam. Syekh Barsisa 1000 droe murid terbang lam angkasa. Kaum muslimin berbahagia, tapi aneuëk rakyat gob geupeuraya pruet. Leubeh-leubeh uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Uroe nyoe mi, lôn peugah bak droeneuh, moral generasi Islam ka abéh anco mandum uroe nyoe gara-gara nyoe, hai. Nyoe gara-gara nyoe. Nyoe bék neupike pakiban, luar biasa bahaya. Nyan. Nyoe meuáh lôn tuan peugah. Aneuëk dara geutanyoe nyoe HP ipakée, aneuëk agam nyoe HP ipakée. Yah i rumoh geusok liweue lhée lapéh, jakrong peuet lapéh, geupinggang guni-guni lom. Bék deuh atra nyan bak aneuëk geuh. Na aneuëk dara geuh meulhée boh i rumoh, geupakée guni-guni, bék deuh atra nyan bak aneuëk. Aneuëk geuh HP nyoe ipakée. Meunyoe aneuëk dara geuh ipakée HP nyoe, peue bak neupike lé droeneuh, hana atra yah ila HP nyoe? Nah, memang kon atra yah, atra gob. Ma atra gob han saban atra yah jih, peue atra gob meucabeueng atra yah jih bulan meudeh gatiang listrik. Cit peugah that. Óh lheueh nyan mi meuáh lôn peugah, taéh lam kama ideh, itanyoe taéh ngon ma, iteuna puaté lam lampu kunci pintoe-pintoe. Ijih sagoe jéh éh sidroe, nyoe HP bak jaroe. Peue nyang tapeusaneut ngon ma jih, na bak HP nyoe iteupeue ié lé jih. Memang kon ma jih ureuëng laén, ma ureuëng laén hana saban ngon buet ma jih, kon saban jih nyang puna beda-beda aja tanyong cara keureuja. Cit peugah that. Nyan keuh jeuet uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, moral sudah rusak sekali. Maka hasil polling di Indonesia, hasil polling di Indonesia nyoe, kekerasan seks, kekerasan seks yang terjadi di Indonesia uroe nyoe, nomor 2 setelah pesantren, astagfirullah, nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Kekerasan seks uroe nyoe terjadi setelah nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Teuma meunyoe bak pesantren ka abéh rusak moral generasi, ho tamé aneuëk geutanyoe lom, ci neupeugah that. Hana hireuen lé, saboh-saboh pesantren lapan ipeurkosa aneuëk murid, nam ipeuduek pencabulan. Macam-macam terjadi keudroe. Nyoe ci, nyoe akibat. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, aneuëk dara tapeutang tamong tantra ngon polisi, uroe jih syarat mutlak ilakée syarat mutlak ilakée perawan. Aneuk dara ngon itamong teuntra polisi wajéb perawan. Tapi uroe nyoe hana lé butuh perawan. Aneuk dara tamong teuntra polisi tidak butuh perawan. Karena aneuk dara 80% hana lé perawan. Nyoe akibat. Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe hana peue tapeugah lé uroe nyoe, moral sudah rusak semua. Moral nyang ka akhlak jih. Nyoe keureuja Yahudi bandum nyoe. Trok keunoe dua uroe treuk bak pike han trok. Jadi kaum muslimin mak dan sekalian ka terjadilah perzinaan. Watée terjadi perzinaan, lôn ngon aneuk droeneuh buleuen pertama hana datang kotoran. Lôn bi ubat han berjalan. Nyan lôn bi lom ubat buleuen ukeue, 2 buleuen berturut lôn preh hana jalan kotoran jih. Peugah bisik bak keuluwarga meunikah deungon seugera, bék malée Teungku Kasim. Reuncana meunikah 2 thon treuk, meunikah deungon seugera. Ka peunikah. Nikah lôn ngon aneuk droeneuh sah mak. Lôn meunikah ngon droeneuh sah. Tapi ingat, aneuk lam pruet nyan teutap bajeueng. Bila lahé aneuk agam singoh lam pruet nyan, 1000 rupiah hana wajéb cok pusaka iji bak lôn, karena aneuk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah. Tapi meunyoe lahé aneuk inong hasé di luwa nikah, óh lheueh raya pruet ma jih barô lôn meunikah, lahé aneuk inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih payah lôn meunikah dan sah nikah ngon jih. Karena ka lôn meunikah ngon ma jih, hanjeuet lé lôn meunikah ngon jih. Walau nyan aneuk lam tuleueng lôn sekalipun, sabab hana geubi keu lôn lé Allah aneuk nyan. Kemudian lahé inong, lôn bi bu, lôn peusikula, rayeuk dewasa, ibeudôh ureuëng agam ilakée meukawen, hana lôn peugah nyan aneuk bajeueng. Meunyoe na lôn peugah, meunyoe na ureuëng laén peugah, ureuëng laén lôn pakat, lôn poh lé lôn, keupeue jak peumalée-malée lôn. Tôb seribu bahasa, hana peugah nyan aneuk bajeueng. Trok linto barô sambot deungon baék, mé bak keuwakét. Baék lôn peunikah ataupun lôn bri wakilah bak keuwakét. Lôn peunikah pih hana sah, lôn bi wakilah pih hana sah. Geusambot lé keuwakét geupeunikah, hana sah nikah awaknyan dua. Jiéh sapat jimeuzina, lahé aneuk limong boh, ba limong boh bajeueng lom. Keumudian mi aneuk limong nyan jipeukawen lé jih rayeuk singoh, saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan ipeurayeuk lom, ipeukawen lom saboh-saboh limong, 125, ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 bajeueng sampai kiamat donya bajeueng. Maka watée peristiwa 32 thon konflik Aceh uroe nyan, lahé aneuk bajeueng di Aceh 416 droe. Nyan keuneuk kira tu. Nyan meunyoe watée nyan bak lahé uroe nyoe kan ka rayeuk-rayeuk tu, teuma ka hana taturi nyang teuh nyan. Nyang keujeuet mak ingat hati-hati, maka meukawen piléh keuturonan. Maka geuboh nan Abdullah ayah Muhammad, Abdullah hamba Allah, geuboh nan Aminah ma Muhammad, amanah terpercaya, nyang geupeucaya lé Allah keu droeneuh, maka amanah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya mak bisa melahirkan Muhammad. Sedangkan uroe nyoe geutanyoe uswatun hasanah bak Nabi, contoh. Nyan Nabi, kiban tacok contoh lé geutanyoe? Tacok contoh lé geutanyoe, Teungku Kasem malam nyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Nyoe keuh nyang geutuntut lé Allah geutanyoe sampai terjadi atra nyoe. Nyang ka jeuet mi, meunyoe ka terjadi atra nyoe, semua kita akan mudah kita perbuat. Contoh lôn peugah beu. Geutanyoe taibadat kan keu pahala peureulée ka nyoe. Taseumayang berjamaah geupeugah lé Teungku pahala 27 derajat leubeh daripada seumayang sidroe. Beutôi. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat, beutôi. Tapi hana pernah geupeugah lé Teungku ngon soe tajamaah, ngon soe tajamaah ngon na pahala 27. Ngon Teungku Imum, meunyoe hana Teungku Imum, jih hana jamaah. Teungku Imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu Teungku Imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27, kiban gobnyan mi? Peuet boh sifeuet payah geupakék Teungku Imum. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Barô na pahala 27 óh taseutôt gobnyan. Tapi uroe nyoe sombong hana gadôh, ria hana iplueng, 27, tamak leubeh bak meuruwa, man pat bala 27, ci peugah that. Jadi, baru mendapat ibadat kita lakukan dengan ada empat sifat. Nyoe keuh nyang geucok uswatun hasanah bak Nabi, bék sia-sia. Ibadat mi bék ôk mantong jeuet, tapi beugeuteurimong kiban. Nyoe nyang surah seupôt tapeugah seumayang pahala dua rakaat 3 thon, peuet rakaat 12 thon, 10 rakaat 100 thon. Peue pahala lagée gajah meubeuralée meunan. Tuhan ka lheueh geunyatakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Beurangkasoe kapeubuet buet gét kubri pahala saboh 10. Ka lheueh geupeugah, Tuhan hana sulet, sadaqallahul azim. Peue ingat-ingat keu pahala lom. Ipeugah lé bupati, neumé péng 100 ribée u kantô bupati, kubi saka saboh sak sapo. Ubena ureuëng Pidie Jaya mé péng 100 ribée, kubi saka saboh sak sapo. Watée ka ipeugah lé bupati péng 100 ribée ibi saka saboh sak sapo, bék lé saka murah neupeugah. Peue peugah saka murah lom? Si bupati ka ibi nyan. Peue tra cit? Péng nyang taba u kantô bupati, ék jitueng nyoe. Meunyoe roh péng palsu 100 ribée nyoe, saka han ibi tanyoe idrop nyan paki. Gadôh kira keu pahala uroe seupôt. Kiban cara beugeuteurimong lé Allah tapeuseumbah amal kepada Allah. Kiban cara beugeuteurimong. Meunyoe ka geuteurimong pahala hana peue kabu. Nyang keujeuet beurangkat mi nyang pertama minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Kemudian ibadat, semua kita beribadat. Tolong jaga teungku, umi, bapak, ibu, adek. Cukup mat jaga dua hal, lidah bék dusta, até bék brok. Nyan jaga mantong, seulamat Allah bri. Mudah-mudahan sedikit boleh amal, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Nyoe teuh na péng meukarat-karat beudôh jak u Arab keudeh. Teuh na péng jak u Arab, woe ideh amphon desya, geupike bajée gadée ah keudeh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh teuhadab Yang Maha Suci. Beujitreun geulanteue ngon mukjizat Nabi, beujitak lom ikeue droeneuh, kon keudeh beusuci. Sinoe ilée beusuci, barô beurangkat keudeh. Nyoe sinoe iténg gadeng ilée beusuci, barô beurangkat keudeh. Ideh peulahé syariat sagai. Nyoe, jak keudeh woe ideh amphon desya, geupike bajée gadée ideh teumpat teuboh desya. Trok keudeh nyang mita neubatée bék binoe lempar jumrah rom jén. Bék binoe batée teuh rom jén meucangop purée han maté bék ilée jén. Nyang bék binoe batée, pajan maté jén. Jén di Arab, jén syariat, geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurom ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén mi beujitak lom-lom lé geulanteue, kon sideh, pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di 15 rupiah nyoe pat iduek, qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pat iduek di Arab pula até ureuëng. Meunyoe lam até keupeue keudeh teuma na rom jén. Teuh buleuen haji cok batée bék binoe jak u likot meuseujid, engkau aju inoe. Lhée aga jih ulat jén, jén maté. Han jeuet meunan mantong. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, coba jaga. Jinoe tapeuingat lahé Nabi, Nabi hana taturi. Pakon hana taturi Nabi? Karena hana takeunal deungon sifat nyang geupeugah lé Allah. I'tikeuet 70, sifeuet 20, i'tikeuet 50. Itulah jalan untuk mengenal Allah dan Rasul. Meunyoe hana taturi Allah, kiban cara taseumah Allah? Coba bayangkan siat. Nyang keujeuet maka surah seupôt keu pahala nyang taharap. Nyang ka leubeh dibutuhkan ilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyang keujeuet meunyoe peureulée keu syurga, ibadat sedikit boleh, tapi beugeuteurimong lé Allah. Tapi nyang penting that, hidupkan majlis taklim, nyoe teutamong syurga. Bék salah. Nyoe beuet seminggu tiga, 13 droe ureuëng karab maté jak. Nyan pih sijeuem kon treb that. Padahai coba taikat diri dengan Allah, beristiqamah di dalam pengajian. Geucatat geutanyoe lé malaikat bak buku pengajian. Meunyoe maté teungoh tajak u blang, teungoh taseumula, tetap maté di jalan fisabilillah, tergolong dalam golongan penuntut ilmu. Nyoe nyang peureulée mi. Sebab bandum nyoe peureulée keu syurga. Bék salah. Nyang keujeuet masalah nyoe, takahuri mulod nyoe. Nyoe khauri mulod, ipeugah lé gob keudeh hareuem khauri mulod ipeugah. Pane na hareuem khauri mulod jih? Khauri basa, khauri makanan keu ureuëng geupajoh lé ureuëng. Nyoe lôn neusie kaméng meulhée boh, neuhôi lôn ku kasem neujak umpeuen ipat. Dan meulhée uroe ka deuk pih han tapajoh meunyoe nyan haba na. Umpeuen keu binatang, khanduri keu manusia. Jadi haba khauri nyang peue cit keu hareuem khauri keu manusia, nan makanan keu manusia. Maté binatang, meuninggai manusia, wafeuet Nabi. Ka nyan bahasa jih, ka meurok ureuëng jih. Nyang keujeuet maka kaum muslimin berbahagia, Nyan meunan cit seulawat, ipeugah hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, ka hana ai keudeh. Tadong meuseulaweuet aju bèk na meudawa-dawa nyan. Kiban hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tuhan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi, teuma leumo nyan hanjeuet meuseulaweuet, ka hana ai peue urusan nyan. Geutanyoe bèk taseutôt jih, ka nyan tameudawa peue tameudawa nyan. Imam Syafi'i geupeugah, han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Nyan tameudawa ngon ureueng bangai, talo bak Imam Syafi'i. Peue tameudawa, mamba meunan keudeh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, cuman tanyoe bèk brôk akai. Nyan, inyoe ka salah bacut nyoe bak hana geupeuturi Wahabi ngon Muhammadiyah. Maka ureueng Muhammadiyah bèk tacap Wahabi lé geutanyoe. Padahai Muhammadiyah punya mazhab juga. Cuman Asia nyoe geupakat Imam Syafi'i karena pakat Syafi'iyah bandum sinoe geutanyoe. Mudah-mudahan ngat bersatu umat Islam, ngat terjadi ukhuwah Islamiyah. Nyan ban tujuan jih. Bèk salah, hanjeuet tapeukafé gob pi barang kaho. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, sabab pakon lôn peugah lagèe nyan, sabab ilmu mak manusia nyoe hana sempurna kesemuanya. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan asal surga, nyang keujeuet geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyan singoh watèe seujeungkai mata uroe di ateueh dhoe teuh, nyan hana trok mak teukenan, sitok dah deungon syafaat Nabi Muhammad nyang tapeureulèe. Nyan barô peureulèe keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak dan sekalian, geutanyoe tanggong jaweueb droeneuh soe, aneuk neujaga. Nya, tanyoe si hana lé karab maté. Nyoe Yahudi kon droeneuh kira aneuk droeneuh. Droeneuh si maté neuduek roh lôn mi maté. Nyang keujeuet aneuk jok bak pendidikan agama. Sabab nyoe meunyoe lôn peugah enteuk sang-sang berlebihan that ngon droeneuh. Dakwah nyang ramé ureueng mantong watèe tadakwah jinoe, nyoe jinoe beuh, sitok Aceh Pidie. Bèk salah. Kegiatan aneuk muda juga demikian. Bèk salah. Meunyoe pat laén kon lôn peugah, malam baroe lôn peugah haba i Banda Aceh. Komplek nyan na ureueng 10 ribèe peugah saboh desa. Komplek i Balai Ie, 10 ribèe penduduk. Ureueng jak deungoe dakwah, demi Allah, kon lôn dusta teungku, ureueng agam sang na 15 droe, ureueng inong 20 droe. Ilôn sipanyang jalan hanjeuet lôn peugah haba, lagèe lôn kheun, lalè lôn kheun keu gobnyan. Boh birah icungké lé bui hana beungèh teuh. Pakon hana beungèh, atra timoh keudroe. Tapi meunyoe boh bi icungké lé bui, 20 peuet jeuem tamita jalan bui nyan tapeumaté. Pakon beungèh icok boh bi? Karena barang tapula, hék tapula. Ureueng meunyoe seandainya mantong udép Nabi dan sahabat, beungèh geuh keu geutanyoe uroe nyoe, geuklik ureueng nyan. Dah pakon hana lé cinta keu agama. Sabab tanyoe lahé bak ma teuh sikana agama. Bah beureuloh keudeh urusan harôh peujuang lé ma teuh nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah, taklik teuh takalon keu agama hana. Jadi seluruh daerah dakwah nyang ramé ureueng mantong cok di Kabupaten Pidie. Nyoe kon lôn mong droeneuh bèk salah. Sabab pakon adak jak beuet pih meunan cit takalon. Nyang keujeuet mi lana sekalian lôn peugah bak droeneuh, padahai aneuk peureulèe that. Nyoe Yahudi sudah bekerja ke seluruh Indonesia nyoe. Nyoe lôn peugah bèk uteuk man beuh, tapi nyoe panyang bacut nyoe. Nyoe ngon aneuk tu'oh jinoe Indonesia teungoh ipeulaku lé Yahudi uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, nyoe Yahudi telah ikirém kado keu Indonesia, ka berjalan buet pemerintah Indonesia kado Yahudi. Ka berjalan kado Yahudi untuk Indonesia. Ina tinggal nyoe tapreh-preh pajan ledakan jih sagai terjadi. Karena pakon? Lôn peugah salah saboh contoh ilèe bak droeneuh ngon tu'oh. Nyoe na kado di Indonesia ipeugöt lé Yahudi kado HAM, hak asasi manusia. Nyoe atra Yahudi nyoe. Supaya watèe ureueng iteupok lé teuntra, jeuet tameungadu peulanggaran HAM. Ureueng ipoh lé ureueng teuga ipoh ureueng leumoh, peulanggaran HAM. Ureueng inong ipoh lé lakoe, peulanggaran HAM. Jadi berlaku di Indonesia uroe nyoe. Lapor polisi droe ureueng poh nyan karena melanggar HAM. 75 thon ka jipoh ureueng Palestina lé Yahudi bajeueng nyan, lé aneuk bajeueng nyan. HAM, HAM atra jih, peue jeuet ka hana lagot. Pakon han berlaku HAM keu asèe nyan, ci neupeugah that. Nyoe tujuan ikirém HAM keunoe keu Indonesia dilakukan lé pemerintah Indonesia, neuingat lôn peugah. Ibeudôh Yahudi meukat Quran. Quran, Quran, lam pajak ijak. Quran, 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 bahasa-bahasa Arab meututoe. Idong mancong, meujangot, meumisé, meuseurban. Quran, jih putéh, Quran, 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 meukat Quran tuléh. Yahudi tapi, ha. I sampéng jih na inong geutanyoe teungoh ijak. Imat aju bak punggong inong geutanyoe. Jih Quran, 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 punggong imat aju punggong inong geutanyoe. Tanyoe na i likot. Ban na i likot tabeudôh tatrom Yahudi. Reubah meuhamo Quran. Jibeudôh ureueng pajak, jak poh geutanyoe. Pakon ipoh geutanyoe, ipeugah ka tapoh awak meukat Quran. Ka meuhamo Quran Yahudi ka reubah, ka tapoh muka Quran, ka beungéh ureuëng nyan. Padahai nyang imat bak punggong inong geutanyoe jih Yahudi nyang hana jiteupeue lé ureuëng. Nyang ini kebaikan nyang ikalon Quran. Jadi meunoe cit masalah HAM nyang ikirém keunoe. Nyoe watée ka beurlaku HAM keunoe, nyoe beuneuteupeue, nyoe jinoe, nyoe jinoe. Limong boh partai nyoe deungoe beugét soe nyang deungoe, sabab meunyoe taseugoe teupeh peurasaan gutée, tacah peuratian teupeh peurasaan ceurapée, tapeugét WC teupeh peurasaan asée, nyan urusan laén nyan. Jadi deungoe lôn peugah, limong boh partai politik jinoe di Indonesia nyang kana lam parlemen, nyang kana lam parlemen uroe nyoe setuju untuk geupeugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik jinoe di Indonesia setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Nyoe kali nyoe partai politik barô na lhée boh partai politik treuk. Lhée boh partai politik treuk meunyoe lewat kali nyoe u dalam parlemen, berarti na lhée boh partai politik treuk nyang setuju peugét undang-undang LGBT. Nyang kana limong jumlah lapan. Meunyoe kana lapan boh partai politik di dalam parlemen di Indonesia, jadi untuk diajukan membuat undang-undang LGBT sudah berjalan. Undang-undang LGBT nyoe atra Yahudi, atra Amerika. Thon nyang ka lheueh pernah ijak perwakilan LGBT dari Amerika keunoe keu Indonesia disambut baik. Jadi tinggai lagi dipeugét undang-undang lé DPR nyang na di Indonesia. Ipreh meunang parlemen lhée boh treuk ngon na lapan boh parlemen ngon setuju untuk peugét undang-undang LGBT. LGBT nyoe atra Amerika, atra Yahudi keunoe keu Indonesia. Na neuteupeue ma LGBT? Nyoe insya Allah dua uroe treuk Indonesia jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe nyang maksud LGBT. Nyoe mi dan ayah sekalian, lôn meunikah ngon Teungku Imum droeneuh sinoe. Neubeudôh droeneuh jak tham bék peugah-peugah asée nyang kutem. Nah, hanjeuet meunikah ureuëng agam ngon ureuëng agam. Nyan hak azazi lôn. Hanjeuet neutham lé droeneuh. Punya HAM, punya hak azazi. Hak azazi leubeh awai peugét. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyan keujeuet hai mak, Yahudi uroe nyoe teungoh bekerja untuk menghancurkan moral generasi. Nyoe meu'ah lôn peugah, yang ditakuti seluruh donya hanya Indonesia, nyang le ureuëng Islam di Indonesia di awaknyan. Jadi moralitas urusan Yahudi, oh nyan saboh teuk negara Cina. Ikheun uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Indonesia. Ekonomi Indonesia lam jaroe Cina uroe nyoe. Cina terkaya sikureueng droe di Indonesia. Nyoe ekonomi lam jaroe jih, moral bak Amerika, bak Yahudi. Moral jipeureuloh, ekonomi dipeuanco. Neueu kiban cara udeb uroe nyoe ureuëng. Ci neukalon siat. Neuci eu siat neurasa ekonomi pakiban jinoe keujadian di Aceh ekonomi. Nyoe dua uroe treuk payah pajoh angén mandum. Karena pakon lôn peugah meunan mi. Nyoe kon gasa haba lôn meu'ah Walid. Ngak meuri bak ureuëng Aceh. Ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe lagée ureuëng meukilah boh. Tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Nyoe bak ekonomi. Hana patéh lôn peugah. Watée na barang di Aceh hana meuhoba, watée hana barang meuhai. Nyoe di Aceh. Watée neujak u blang hana baja, óh neukeumeukoh murah padé. Nyoe cit ka keujadian sabe di Aceh. Meu'ah lôn tuan peugah. Mi dan ayah sekalian, uroe nyoe watée keumeukoh barokon daerah droe neupeuduek. Reutak lom jép kupi susu péng upah keumeukoh. Inong, aneuk muda jak u Batèe Gadeng bloe khilop, bloe dompet talokieng péng upah peurontok. Inong balée lé keumeukoh jak bloe daser kutang bia jilbab bloe bajée yatim péng upah peuteungoh padé. Lagot kupi paruek inoe ipeuduek 10 kilo saka keu ureuëng keumeukoh. Kueh inong balée lagot siribée krek. Óh keumeukoh inoe di Batèe Gadeng meuhamo péng mulai ipeuduek sampoe trok u Batèe Gadeng. Nyoe jinoe watée keumeukoh kupi hana ureuëng jieb lé, kueh hana tapajoh lé. Awak Jepang keumeukoh. Ureuëng Aceh watée keumeukoh tatamong lam gampông ta-eu ureuëng agam uroe nyoe lagée maté peurumoh dum. Duek dua hoh tanyong bak boh puna haba. Nyoe meu'ah lôn peugah, sadeueb kabeh meukeuratan di Aceh. Nyoe kiban ekonomi. Moral kabeh reuloh, ekonomi anco, ureuëng singoh lagée mabök sumiek lam ie ceuko. Komunis PKI bangkit kembali di Indonesia. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jalan satu-satunya Aceh. Peusaboh droe bangsa Aceh. Ulama bék meupaké, agama peugét, insya Allah moral peugét, Aceh satu saat akan berdiri sendiri. Nyoe kon lôn nyang peugah. Tuhan juga menyatakan demikian, meunyoe khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Nyang keujeuet bék tameupaké sabe keudroe-droe, sudahlah. Nyang ka lheueh ka kheueh uroe jih, bék lé tapike keu depan, bék lé nyang ka lheueh u likot ka kheueh, tapi ukeue tapeurbaiki kiban cara. Nyoe kaum mak dan sekalian asoe syeuruga. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh lôn kalon ilôn sabe lam keuadaan meunyoe ngon droe hanjeuet leubeh kureueng. Ilôn pernah itanyong nyang pat Kota Pajar di Aceh Selatan. Soe göt karu Aceh lom ngon hana karu. Meunyoe bak lôn katanyong karu pih göt bék pih göt. Keujeuet meunan ipeugah. Yoh mantong na Brimob ngon teuntra di Aceh, tameurumpok sabe Aceh lagée sidong ateueh beuteueng saléng hormat. Inoe Brimob hana lé, teuntra ka iwoe u gampông. Di Aceh rata simpang ka teurimong PS lom. Peue teuma PS nyang bak lôn, preman setempat peugah lôn. Barokon hana lé atan di Aceh. Watée na teuntra ngon Brimob, su Honda meumeukeutée tan, tron, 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 ka ukeue idong Honda. Jinoe Brimob hana lé, teuntra ka iwoe gampông. Watée Maghrib bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Nah, barokon hana su Honda nyan lé di Aceh. Watée gempa Pidie Jaya uroe nyan, gempa baron. Nyan bak Tanjungan gampông lôn peunoh Honda ateueh aspal. Keuneuk teupèh Honda ngon moto ipi. Crok moto lé Honda bak takue bajée tupé man. Brai tawiyup. Kamé moto ulok-ulok hana kutri kamoe awak kah. Ba moto awak Aceh, ba Honda awak Aceh, kamé moto ulok-ulok hana kutri kamoe awak kah. Peue basa ipakè. Meunyoe lahé bak ma jih agam, ngon awak nyan pakai mila barokon keupeue iplueng. Pakon oh tinggai saboh bansa hanjeuet leubeh kureueng pakon. Iteupeue lé gob dan ureuëng Aceh peuleumah beuhe bak ureuëng inong, peuleumah carông bak ureuëng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumu lé Brimob teulah igoe, woe gampông ikli, ilôn ipoh lé apa, soe poh aneuk kah jipeugah. Lôn adoe yah pih apoh aneuk yatim, soe poh jipeugah. Ilôn ipoh lé apa jipeugah soe poh. Ilôn ipoh, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh jipeugah keuneuk jieb darah bak apoh aneuk miet, soe poh jipeugah. Keu ilôn tampak lé Brimob apa. Oh, nyan salah droe keuh. Nya, tu-tu lam reukueng iteubiet. Nyoe ban bansa teuh. Nyang keujeuet tameujroh-jroh adoe sabe keudroe-droe. Bék salah han jak bék tameupaké sabe keudroe-droe. Sabab pakon? Ikhwan muslimin. Pulang dia saboh bansa teuh. Ipeulhö lé gob, ipeupok. Nyoe Jakarta nyoe. Uroe jih GAM yo keu Jakarta yo keu Aceh, GAM meusaboh rakyat meusaboh. Nyoe jinoe GAM bicah lapan, rakyat bicah 20, ipeugét punggong itong keuntôi keunoe u Aceh. Kalon meunyoe kon idolah ipaké ngon Imaé, Imaé ipeulhö ngon Idawoi, Idawoi meulhö ngon si Ahmad. Kon nyan ipaké Islam nyoe keu lagée nyoe ipeulaku, bék neupiké pakriban. Habib Rizieq ngon Habib Bahar isak lam peunjara, ubena habaéb beusatu bandum idéh Jakarta, bela Habib Rizieq. Ureuëng hai ikheun keu Habib, ya karena pakon saudara Rasulullah, juriat Nabi Muhammad, hana ikheun iem droe. Iteupeue lé Jakarta. Tagiduek Quran desya teuh, tapeuduek barang di Quran desya. Tapi meunyoe Quran ngon Quran tasuson han desya, iteupeue lé awaknyan. Maka ureuëng han geukheun keu Habib seungab. Imita Habib laén yue teunak Habib Rizieq, Habib Kribo imita. Nyang Habib Kribo ka ipeuupah tukang teunak Habib Rizieq. Nyang Habib ngon Habib ipeuupah. Nyang keujeuet, ulama ngon ulama ipeulhö, bék neupiké pakriban. Nyoe keuh taktik dan strategi nyang keujeuet maka lôn peugah jinoe moral ka abéh reuloh. Moral nyoe keureuja Amerika nyoe, keureuja Yahudi untuk menghancurkan Islam. Ngat beutôi harta Tuhan peugah, "Walan tarda angkal Yahudu." Itu nyan bék neupiké keu kiamat. Di ureuëng gampông asai beureutoh gunong ka karab kiamat. Rot kapai karab kiamat. Mubalek lita pui pih karab kiamat. Abu keu kiamat. Nyang keu maté keutika hana meupiké pih. Sawai kiamat ngon maté ni sini peugah lah. Nama pun keu kiamat tapi taingat. Keu maté nyoe kiban cara taingat. Nyang keujeuet mi dari sekalian asoe syeuruga meunyoe meunan, geutanyoe watée tamaté singoh tinggai aneuk, aneuk tajaga. Karena pakon? Jok aneuk bak pendidikan agama mi. Karena Allah, karena pakon geupeugah, sabab aneuk nyoe han ék balah guna nang ma beutan meugah lom ngon kaya. Hana geuéh uroe malam bak tausang teungeut hana, bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat meuhon ubak lakée peunawa, ayah geujak mita raseuki gét bak gaji buet pueng nyana, tinggai gata deungon umi lam dudi boh até ma, óh rayeuk hai meutuwah peubeunalah gata keuma, óh tamari sumé meudeuet beuleumah leumbot tameusuara, bék tamarah ngon tajarot bék tadot-dot maka tuha, óh geumarah bék tasot, óh geucarot imroe saja, óh taseuôt jeuet geupaké uroe pagée asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe, aneuk beuna lam pendidikan agama, keperluan untuk geutanyoe mak dan sekalian. Óh lheueh nyan geutanyoe umi, talakée bak Allah aneuk tanyoe beuteurarah watée tanyoe hana lé. Nyang keujeuet aneuk meunyoe tajok bak agama keperluan geutanyoe, keperluan juga orang lain. Geutanyoe contoh meunoe tapeugah la ilaha illallah, Hana payah balah guna ma, meunyoe tatem gata tajabeue taleueng paleue tabaca doa. Nyang keujeuet mi aneuk peureulée. Nyoe tanyoe kan meunan uroe nyoe, até maté jok péng bak gob, yue abeuet bak kubu ma lôn kan. Nyan, até rayeuk, até udeb hana tabeuet. Oh, nyan meunan cit mi, maya seumayang hana peureulée lé, asai ka maté kira-kira aju mantong peue upah bak gob aju seumayang. Jadi beuet peue upah, seumayang peue upah, tengok peue-peue boh keudroe teuh duit. Hana payah keureuja teupeu lé. Nyan ban. Padahai pakon nyoe meuah lôn peugah baroe na. Karena pakon beuet keudroe pakon han, malam Jumat tabeuet saboh surat Yasin, saboh surat Fatihah han jeuet tabeuet. Pakon beu musti maté, na lah ureuëng peugah sama ngon ureuëng beuet, nyang meunan na ureuëng beuet bak kubu hana geusu'ue malaikat. Geupike malaikat geuh Iblih ya keu Quran nyan. Han geujak-jak keunan. Jadi mi kon han jeuet silakan, tapi ingat keudroe tapakiban. Salah saboh meuringankan syariat taseumayang hana, jeuet tapeuupah bak gob seumayang. Gura droeneuh nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn hai mi, kon han jeuet silakan, hana masalah bék neujak peubeungéh droe keu lôn. Tapi coba kita bayangkan, na dalam Al-Quran, na yang sebenarnya, pakiban yang sebenarnya, bék tamika kias, kiban yang sebenarnya. Nyang keujeuet mi lôn peugah aneuk teubeuna bak peundidikan agama, peureulée that mak lôn peugah. Karena pakon singoh watée maté tong jaweueb kullu mauludin yuladu alal fitrah. Aneuk nyang lahé nyoe beureusi, jadi nyang peujeuet keu Yahudi pernah dua anak dan dua ibu dan bapak. Maka jinoe saboh kabupaten treuk sagai ureuëng nyang cinta keu Islam nyoe lôn kalai lôn. Kabupaten Pidie. Nyoe kon mong lôn peugah bék salah. Nyang komunitas Pidie di Jakarta, KUPI, komunitas ureuëng Pidie. Nyan, 498 droe aneuk yatim disantun se-Jabodetabek baroesa. Padahai aneuk yatim jinoe nyang santun aneuk yatim kon urusan ureuëng gampông. Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu fakir miskin dibantu oleh negara. Bak negara tanggung jaweueb. Tapi di awak nyan atra aneuk yatim ipasoe dalam punggong jih. Nyan aneuk yatim hana, aneuk yatim deuek-deuek droe meunyoe taharap bak awak nyan. Sabab inoe meunyoe pejabat Indonesia pancuri bandum, tukang ceumeucue bandum nyan. Hana pejabat hana ceumeucue meusidroe bék salah. Jeuet pareksa aju meunyoe kon. Nyang keujeuet makanya, oh, bék tapeugah, pakon bék tapeugah. Buka aib gob, buka aib gob, kon lagée nyan cara han jeuet buka, droeneuh sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, tôb kesalahan, sabab sigoe tidak berkekalan. Tapi nyoe tiep-tiep uroe peubuet salah bék tapeugah, ka keumah teuh. Nyang keujeuet bék mi lôn tuan peugah baroe neuh, peue nyang galak ipeulaku ju di Indonesia nyoe. Maka mak dan sekalian asoe syurga, insya Allah tameudoa bak Allah, Aceh beubagaih geubantu lé Tuhan. Meunyoe Tuhan bantu tidak bisa dilarang oleh orang lain. Lôn 1000% yakin lôn Aceh kembali baseuet. Ci lôn bi pandangan beu uteuk. Tanyoe lahé bak ma teuh gusi na igoe tan. Geubéh pulimek lemak geuculok labah geutulah rie makanan ban lahé. Mata teubleuet hana teukalon, geuliru hana teudeungoe. Alat peundeungoe geuboh lé Allah, alat peunglihat geupisang bak mata. Gigoe timoh lam babah rayeuk dewasa. Geupeukawen lé ma teuh. Lheueh tapeukawen na aneuk teuh peuet boh. Rumoh tapeugoe ubé meuseujid aneuk ka na peuet boh. Nyang inong tapeukawen iba lé lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Itanyoe tinggai dua teuh. Rumoh ubé meuseujid ka tinggai dua teuh, galai phon tameukawen. Phon tameukawen kon dua teuh, ka tinggai lom ateueh dua teuh. Aneuk nyang inong ka iba lé lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh, tinggai dua. Teungoh taduek ka maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang teuh lom. Ija krông ka meudarah 15 uroe sigoe di keucok-cok bui. Ka lheueh taéh meulasah lom. Nyan keu ka dua boh kita pasal. Teungoh taduek ka beuet teulah igoe ka tinggai gusi soe ka lagée bancéh teuh lom. Tajak bak mulod tamita manok potong nyang limiet asoe, punyie-punyie ngon bu, culok lam babah, tulak ngon ié, bék woe makanan bancéh teuh. Awaknyan tantu seumayang Isya listrik ka maté, ka meuraba-raba hana deuh tima. Ijak cucoe peuleumah empat tima nèk, han deuh puan deuh kan tima nyan. Ka han deuh tima mata teubleuet. Tajak bak jalan meurumpok ngon moto El Herto, ngon El Herto kiré abuah, kiré, kiré, peue kiré cit ka klo teuh. Jadi geulinyueng ruhueng han deuh tadeungoe lé, mata teubleuet han deuh teukalon lé, igoe lam babah ka beuet teulah. Meuwét-wét, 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 minyeuk khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Geutanyoe asai bak tanoh, lôb keudeh lam tanoh bak sot. Meunyoe meunan Aceh akan dikembalikan bak sot mi, pasti terjadi atra nyan, sabab pakon sejarah berulang. Watée donya keuneuk kiamat, mandum iwoe bak sot, jahiliyah iwoe bak sot, Aceh kembali bak sot. Tapi atra nyan treb mantong keu kiamat. Bék salah, bék neupike treuk, treb mantong. 10 boh nyang tanda rayeuk gohlom lahé, dabbah lam tanoh gohlom teubiet, asab dukhan gohlom keuluar, ié sungai Aipet ipat di Turki gohlom kréng. Kemudian mi dan sekalian Jut Majut gohlom keuluar, cukup banyak mantong gohlom deuh. Untuk murah treb mantong. Yang penting taingat tanyoe maté singoh. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyoe nyang peureulée talakée. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, peulihara lidah bék dusta, Peulara até mak bék brok, seumayang bék ôk mantong jeuet. Geutanyoe beugét seusama-sama gampông. Watée geutanyong lé malaikat singoh, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Tapi meunyoe droeneuh ngon lôn benci, neureusam keu lôn, beungéh neuh keu lôn, dengki, iri, gob kaya susah geutanyoe, gob gasien apah geutanyoe, maka meunyoe nyoe brok, geutanyoe teutap brok mi. Sabab nyoe nyang peunteng tajaga. Dan meunyoe brok até, saban that lagée tanyoe lom éh ngon peurumoh, gob éh ngon peurumoh. Takurek bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan nyang susah nan tusoe, geutanyoe tukang lom, ya banyak nan susah. Ya. Jadi ureuëng brok até geutanyoe nyang susah, gob kaya susah, gob. Ya, kalau maka istiqamah mi lôn peugah baroe nyoe. Mudah-mudahan meunyoe zikir geutanyoe peureulée meunyoe tem neuingat, neuingat. Zikir harian na tujoh Jumat ban tujoh uroe na zikir. Uroe Jumat, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu zikir lisan selama 1000 goe setiap hari Jumat. Uroe Sabtu, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, 1000 kali. Uroe Minggu, zikir uroe Minggu, ya Hayyun ya Qayyum, ya Hayyun ya Qayyum, 1000 kali. Uroe Jumat, zikir uroe Senin, zikir uroe Senin, la haula wala quwata, 1000 kali. Uroe Selasa mi, zikir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, 1000 kali. Zikir uroe Rabu, astaghfirullahaladzim, 1000 kali. Kemudian zikir uroe Kamis, subhanallah, subhanallah, wa bihamdi, subhanallahil azim, 1000 kali. Coba pelihara lidah dengan zikir supaya kurang untuk tacaci maki orang lain. Hati mudah-mudahan bersih. Insya Allah watée tamaté, adak le that ibadat, meunyoe karam nyoe hana hasé. Nyang keujeuet watée maté geutanyoe, meu'ah lôn tuan peugah umi, meunyoe bak ureuëng meuileumé geupeugah, iteubiet lam bola mata gobnyan deuh berbentuk putéh, meuseurban putéh bentuk manusia. Nyan peue teuma iteubiet nyan, Nur Muhammad iteubiet, sabab la ilaha illallah, Muhammad lam cahya Allah, taudeb ngon lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Udeb nyoe ngon Nur Muhammad. Watée keuneuk maté iteubiet Nur Muhammad. Meunyoe ureuëng meuileumé deuh geukalon berbentuk tuboh manusia berserban putéh. Geupeugah bak aneuëk ngon peurumoh geuh, "Bék jiôh that lé aneuëk lôn, kadang siat treuk lôn woe bak Tuhan," geupeugah. Keumudian mi gobnyan geuéh, mata geublek-blek, aneuëk i sampéng ijaga gobnyan. Ikalon mata ayah ikan blek-blek, ipeuratéb lé aneuëk, neumeuratéb ayah. La ilaha illallah gasek, han geutem. La ilaha illallah, han geutem. Lhée goe geupeuratéb, lhée goe gasek, krok seurukong meuninggal. Ikheun lé ureuëng hana seulamat iman. Kon iman gobnyan hana seulamat, tanyoe bangai. Sabab gobnyan ka geuteupeue droe keuneuk maté, zikir geupeuduek bak teumpat. La ilaha illallah, nyoe bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. La ilaha, dak tajak bak ureuëng maté lagée nyoe cit tameuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm kon meunan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh jeuem ku imum, kacuk aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ié kupi gob hana trok zikir bak Tuhan. Sabai jih harôh na bak teumpat. La ilaha illa Allah. Pakon hinoe teumpat teuma? Terminal moto di Tenggadeng iyue bak kayée rayeuk. Ibeudôh moto 300 ijak u Medan, trok u Tenggadeng, ya pré sewa keudeh u peuduek keunoe ijak. Na ureuëng, na meunyoe ijak keunoe, ci neupeugah that. Meunyoe kon bak terminal, meunyoe kon bak teumpat, han trok zikir bak Allah. Nyang keujeuet mi bandum deungon ilmu, maka syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. La ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi. Ka lheueh geupeuduek akhir kalam bak teumpat zikir. Meunyoe watée peuratéb han geutem lé, meunyoe geumeuratéb, geuikot lam mata nyan, lari apa yang telah diletakkan. Bunoe man kana akhir kalam hana lé laén, nyan ka geupeuduek bak teumpat. Mata meublek-blek peue teuma nyan. Meublek-blek mata gobnyan lagée ureuëng di Arab, wukuf di Arafah. Nyan berhadapan dengan Allah, sedang wukuf kalbu. Mak dan sekalian, Allah geukalon geutanyoe ka teunang, geuhôi lé Tuhan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Woe kah bak lôn, lôn reda kepada kah. Fadkhuli fi ibadi, tamong lam ureuëng ibadat lôn, lôt kah lam syeuruga lôn. Nyan mak geutanyoe geujeumput lé Allah Taala, lagée jeumput lé bupati bak u kantô, satpam hana meurumpok ngon geutanyoe. Nyoe keuh nyang talakée bak Allah, maka peulihara lidah bék dusta, até bék brok, ibadat seudikit boleh. Mak bah hina keudeh bak ureuëng, asai bék hina ngon Allah. Lôn kiban jihina lé gob. Lôn gasien mi, nyoe 74 thon ka umu. Beumaté lôn sampoe ngon uroe nyoe ilôn meurumoh lôn gohlom na. Nyan kiban? Hana patéh? Han rumoh lôn hana lom na. Bék salah. Nyan karena Allah lôn tuan peugah. Na ka rumoh i Samalanga, rumoh i Samalanga nyan rumoh lôn peugöt thôn 82. Iba lé tsunami, mak-mak namiet sigoe beurangkat. Nyan ata ipeugöt lé kafé rumoh nyan. Rumoh nyang ata keudroe hana, nyan moto lôn ém. Ilôn BLT hana meurumpok, beupitrah hana meuteumeung. Ipeugah ureuëng kaya na moto, nyan moto nyan. Meungon keubeue maté tatuka, hai tuka lé ureuëng. Nyan kalon, nyan tapi lôn hana ngiler, bék salah mi. Itu harta Allah, hana peureulée ata maté kon nyan nyang tapeureulée ba. Kon treb that taudeb sementara. Sabab jalan udeb ka na maté, lahé bak ma teugeubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maté geuseumayang. Óh na jiôh taudeb antara azan deungon solat. Ci neupeugah that. Nyan ban perbandingan hidup sebentar sementara. Nyang keujeuet harta tamita deungon halal. Ipeugah lé ureuëng, ureuëng kaya di Aceh ramé, ramé ureuëng kaya. Cit dua droe sagai ureuëng kaya di Aceh. Nyang pertama pejabat, kedua toke sabu-sabu. Nyang kaya ureuëng. Laén soe kaya, ci peuleumah that. Ureuëng inoe pejabat bék lôn peugah peue laén, tika keuchik kaya inoe saboh M ijok péng lé Jokowi sithon-thon. Keuchik gampông lôn nyang keuchik, mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris. Geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe ketua peuet, ka abéh ju péng nyan. Lheueh mugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin geuh ramé-ramé. Bang ka kaya ka geujak Abu rumoh, ka geujak u Arab, ka lheueh hareuta beudosa ngon Allah. Nyan di Abu. Di Abu telepon bék u Arab, geujak. Geujak tanyong barokon meusilok Jepang keunan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana galon, kana rumoh. Seupôt watée droe. Geukheun hana geujaweueb. Lôn peugah lôn jaweueb ilôn, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh oi droe hantom ipo, droeneuh lagak ureuëng. Tukang mat deui tari ureuëng, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuek jagong, bahô keumang ureuëng raya panyang, kulét kuneng lagée kuyuen masak. Nyang geujak i Samalanga geugeubang ôk uroe Jumat hana beuet, geugeutanyoe taeu seunang teuh geuganyan. Droeneuh lagak ureuëng maka droe hantom ipo, lôn hi cangkada ureuëng benci ruman, nyoe pukon lôn deungoe. Geukheun hana geujaweueb, mantong ka meuninggai geuh. Biasalah, hana beungéh lôn pih lôn ka poh ju. Hana masalah. Aneuëk lôn baroesa itamong teuntra saboh. Lôn peuingat ka abéh nyan. Ijih tamat Nurul Ulum uroe nyan, tamat Nurul Ulum sekolah terpadu ipat Peureulak. Keuneuk beurangkat u Mesir lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir. Keubeutulan trok corona, ka bubar hana beurangkat. Ibuka peundaftaran bak teuntra dari santri. Itamong ka lewat neubi lé Tuhan, sikrek kuneng. Óh lheueh nyan icok armet lom, seunjata brat, alat brat, iho Bandung jak peundidikan 4 buleuen. Nyoe ka ipuwoe keunoe u Aceh, ipat Simpang Beutong ikeubah. Lôn peugah ilôn nyoe ka tamong teuntra, bék ka poh-poh gob, lôn peugah ilôn, that yo teuh. Ipoh gob. Sabab meunoe, ilôn bah ipoh lewat nyan, tapi aneuëk lôn, lôn jaga bék ka poh. Sabab meunoe lôn peugah mi. Meu'ah lôn tuan peugah, nyoe aneuëk tanggong jaweueb geutanyoe. Bék salah. Han lôn ipoh gob, bék bubuet lagée kareuna Allah aju. Mudah-mudahan Allah geupeulihara lôn peugah ilôn. Sabab mi, ya that, ilôn nyan saboh aneuëk nyang teurakhir. Peuet boh aneuëk jinoe bak mak uroe nyoe, peuet boh mak uroe nyan, peuet boh, lapan boh ilôn aneuëk miet bandum. Lapan boh nyang saboh jih nyang tulot nyan. Ka itamong teuntra, gata eu até lôn. Nyang keujeuet maka lôn pakai ban ada peugah teuma mi. Nyang keujeuet maka nyang lôn peugah baroe nyoe, insya Allah tajaga mi. Kareuna pakai ilôn bah ipoh keudeh lé awaknyan hana masalah. Hana malée neupeugah teungku hana. Igob jak peurumoh gob, jak peulaku hana malée. Peue ilôn ipoh lé, malée. Ipoh beungéh teupeugah nyang beutôi. Masa Soeharto han saban ngon uroe nyoe bék salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang penting tameudoa sabe deungon bak Allah mi beuseulamat iman ateueh bak Tuhan. Beugleh dosa teuh. Sabab nyoe hana ibadat nyoe, geuntot ibadat nyoe takira peue ibadat nyang ka hebat that. Ci neupeugah that. Nyang keujeuet mak geupeugah lé ureuëng tuha jameun, meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Bék salah. Meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Uroe nyoe, uroe jéh pang ulée hareukat meugoe, pang ulée beulukat tempo. Beda uroe jéh ngon uroe nyoe. Uroe nyoe meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Sabab ibadat seumayang geutanyoe mi tugas peulaksanaan nyang geubeuban lé Allah Taala. Nyang taibadat perbuatan sunat. Nyang keujeuet mak dan sekalian, beuleu tabeuet Quran watée malam. Geutanyoe aneuëk-aneuëk tajaga bak peundidikan agama beujroh, nyoe aneuëk-aneuëk sayang that. Maka insya Allah lôn yakin lé lôn kadang maté lôn singoh tinggai haba lôn, nyoe mak dan sekalian asoe syeuruga, neuingat haba lôn, Aceh akan kembali pada tangan ulama. Karena Aceh nanggroe nyang paleng gét, nyoe nyang tameudoa lé geutanyoe. Jadi taleueng paleuet bacut keubeurkatan haba malam nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah pangulée ummah. Keunong mah gurée doa lôn lakée lam jeuet-jeuet saát dosa neuampon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubi taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubi dunia akhirat. Aceh mulia, nanggroe seujahteura, cintaan umat beujiôh mara, maksiet beubina neubi beuleunyap. Kompas ngon korupsi nanggroe Seurambi beugadôh leugat, arak ngon judi beubiet geupeuli uleh peujabat. Sombong ngon congkak neubi beujarak nibak aparat, seugeunab bansa beumeubudaya akhlak Muhammad. Rasa saboh ma além ulama ABRI ngon rakyat, seumangat Al-Qur'an neubi meugisa wahai hadarat. O ya Ilahi, kamoe Aceh neubi iman beukuat, sabab hai akhi macam teujadi bak jinoe siat. Bék gadôh nama daerah istimewa modal rakyat that, po neupuéh soe-soe nyang kuéh umu beusingkat. Soe-soe nyang dengki nyang jeuhet beugi neukutok leugat, tindakan keuji peunyakét jibi keupada rakyat. Kutok droeneuh Rabbi keubiet PKI kafé sangkilat, jidengki keu Islam ateueh jih Tuhan bala neuintat. Sabang Merauke muprang bék na lé laôt ngon darat, po neubi beulahé huköm nyang adé lagée kheun kitab. Neubi peumimpin ban Amiril Mukminin Umar bin Khattab, jujur dan yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Pungo ngon lepra dan ureuëng cedera beugeutem rawat, neubi peunguasa barô nyang takwa, barô nyang jingkat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar.